Tui vat khat nin tuipi asemdoh a, leilhang khat nin molsang asemdoh bang, mal khat mal nia nei vang bohna ho sim jou, sei jou hoi ahipoi. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Singsung genthei thim bang ana jingin, lungkham lhepon bang banna ding umlou. Dilsun katao, na panpi kana thum, ka mitlhi lon nei donbut tai. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. Thohhatnan bou galjona aso jing, kitahnan bou mihem achoisang jing. Ei choisang Pakai nang kathangvah e, kapha sodin neipui jingin. Ka kipana maicham kahin sem e, ka insung chan vo dia kana gel lou. Na phatna ho kasim jing hi, thilsem jouse Pakai a kona ahi. I chennau hi compact lou, chom chom a in bel uva ya chu. Chomkhat chu in kingau hin, koima akioimo thei pouvin, tunia insung mite hung khom ho jouse chunga kipana kahin phongin, chule tuni nikho jong hi Pathen in damna eipeuvin. Go ju ding ham, mei kai ding ham ti chu lungthim a ana kigel jing ahi. Jongle Pathen in i taonau asangin, tuni nikho hilai program, insung kikhopna program neite ho phatah a go le dai a kona Pathen eiven doh uva, program te ho jong pan thei ding ahi tah jeh uvin, hitobang phat man tamtah, phat pha damna eipeu Pathen thangvahna sangtah ipeuvin ahi. Chu hintin, ahung nailou jong, ahung lhung nailou jong mi um ding ahi jongle, i kinga nga uva le phat hung geisang ding ahin. Hijeh chun program ho hi pen u le hen, ahung vai kei ho jong ahung hung tauvin te. Chun tin tu kimanchahna diu program ho highlight hin phong lang kate. Ani vei channa, Pu Sonkhothong inkon, simlai chate ho vangthumpina, kin gon, kum 2026. Amun ahile, M Chahjang Inpi tolsung ahin, anikho ahile 11 April 2026 Saturday hi aphat ahile 10 AM. Minister le Reverend Seiminlen Haokip, Church Pastor M Lamlen hung hi ding ahin, first session chu ahile phat vop ding ahile Pu Phukai Thingjabung, kipatna la houbung la number 4 ti chu, la chu sah thei dingin nagong tup uvin lang. Aban le kipatna ta dong ahile Pi Hatngai Mata Lamlen hung hin tin, limna thusei le Pa Khuphulet Tuila hung hin tin, maicham semna Pi Tinjahat Inpinu hung hin tin, changla sahna ahile Nupui M Nazareth Inpinu hung hin tin, chate pachang ho phondohna toh prize hopna Nu Chichin toh Nu Vava hung hin tin, vetna chu ahile tilkhouna le vangthumpina thempu pa kin hung hin tin, tohphat manhop dohna Pu Tongjalet TS Hemol Inpi pu le Pa Seikhopao Songjakhopi hung hin tin, aban le changla sahna Gollhang Thangjangam hung hin tin, aban le thusei nom phat eihon hin diu hin, aban le chadonna dinga taona Pa Khophusei ama hung hin tin. Chuchu first session a program diu ahi. Second a jong hin phong kate. Second session ahile career guidance hung hi ding ahin, phat vop ding ahile Pa Sonlet M Chajang, pahchoina la sahna insung nute ho hung hin tin, resource person ahile 40 minute each hung hi ding. Khatna chu ahile Emmanuel Lunthanglen, BTech, MECH Engineering, ama hung hin tin, anina ahile Professional Catalyst Coaching Institute, Tuibong Churachandpur hung hin tin. Anina ahile Miss Ngaipilhing, MSW Director Development, Horizon and Community Development Professional. Amani a kona chu chate ho career guidance phat chu second session a hung hi ahi. Kipa thuseina ahile Pu Seithang Chairman ama hung hin tin, kikhenna le ankong taona Pu Seikholun Moreh. Chuchu tunia first session toh second session chuchu ikimanchahna diu hung hi ding ahi. Tuni sei bang uvin, ibonchauvin Pathen jana ding hung ti, houbung la number 4, Pathen chungnung, o Pathen chungnung pen chu isah diu, isah jou phat le Pi Hatngai in phat pat taona ahin man ding ahi. Chuban ban hung che ding ahi. Pathen jana ibonchan ding u ti la ana sakhom u te. Hingjing Pathen le ima jouse bol ding. Hingjing Pathen le ima jouse bol ding. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Lungdong sohgenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Chaga te, genthei te, chaga te, genthei te, chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Mite taona sang Pathen nahi jeh in. Na mite nasinmo athum nau pe jin. Na mite nasinmo athum nau pe jin. Na chate kah le ham na ngailhi jin. Na chate kah le ham na ngailhi jin. Thudih a thilpha bol na nungsun ngai poi. Thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol, thudih a thilpha bol na nungsun ngai poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Lungpena Pathen loupina hi. Lei chunga kipa Lei chunga kipah te chunga cham leng. Hosanna, samin lan sauvin. Hosanna, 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 samin lan sauvin. Hitabang phat pha ipeuva, amasapen in ipa tau, ipau Pathen thangvahna kahin pe in. Chule, Bible chang khat jong hin simin, hin seiyin kate. Psalm 133. Vetan, sopi le sopi achenkhom teng, iti nopma lunglhai um hitam, ti pa chu, ilungthim uva igeldoh cheh diuvin tuni ka insung mite ho koma, kan chang lah tah hijongle, athah igeldoh diuvin kadei in, chujongle hitabanga phat mantam tah, ijite ho, uvin pasal hon, sum le pai hin, tha le lung it lou beh a hichan geiya, pan alahna jal a eiho tuna hi, nute chate ho kisukhom ihi jeh uvin, pasal ho jouse jong Pathen in athah thah in damna peu hen ti jong kahin seidoh nom in, chule, khatvei a ikikhop uva, nute ho, numei sesen, khamtang ikive diu iti hi, tuni hin kavet na khamtang vet lou im behseh ahi uvin. Thu kingai, thu hi ikingaito anga, ikingai, ngai diu hi pha tah e. Kan tam sei jep kan keiman. Taona hin mang katin, Pathen geldoh soh kei ang keima ogin hin pang kate. Kakipah e, Hepa. Nalungsetna nangailutna neichan uva. Lhani lhathum program kagon te ho, nangin tuni a. Kaphat te ho, abul a, pan thei ta dinga, hinkho le damna phat pha neipeh jal uvin, kakipah in nakoma kipa thu seiyin nangin kathangvah in ahi. Hepa, hitabang kin gon, mi tamtah in achan lou lou te ho. Insunga jite chate ho, kingailut ding. Ti deina le ngelkhohna jal a. Anei angau hihen lang sum le pai dinmun a tha le jung tamtah senga. Hitabanga jite ho, chate ho toh insunga kikhop khomna ding phat mantam tah ahin gonna ho hi. Keiho mihem lunggel meimei asubulhit chu nangma nahi jeh in. Tuni phat tah in sahna lhang jet le vei a kona, ahung vale na, ahung che, ache le nauva jong. Gari a boina hahsatna umlou hela, kaphat te ho hin hom cheh a nangin, chate ho nahin puilut pi tah jeh in jong, kakipana vel nakoma kipa thu seiyin nangin kathangvah nahi. Chule Hepa, tuhin deium tah ka pastor pau jong, tuni nikho a dinga, phat mun kapeh nauva ama jong, phat mantam tah ho, dalha a, chulai mun a ahung na hin. Kakipah in ama jong, tunia athuseina dinga jong Hepa nangin amu akam alei mangcha a. Keiho angailha ho jousen jong kangailhah keu hilouva. Juite le tongtai cheh dingin nangin athusei ho jouse kamimal lungthim cheh uva nang atha thusei jeh nakoma kataovin. Keima lhinglel lhasam pen hijongleng tu phat tah a. Phat patna taona mangna nen sei in, kahung patna hin Hepa. Kasei khel ngaidam in, kasei phat chang khat na kabon uva ding. Phatthei eiboh pi ding uvin, chonse a thina tam lai tah thusan theng tah eilhat dou. Hatchungnung Nazareth Jesu min in kataovin ahi. Kipa umin, ajou chun tu chunga kikhopna lah uva dinga gamlapen a hung Sonminthang le insung mite kamu. Kipana kahin phong e, amaho insung mi sese hung diu le chun phante, tu chunga dinga agamlapen Moreh a pat a hung ahi ve. Pachat um mong mong ve, kipa um mong mong e. Kikhop be ute. Kipa um e. Adang se hi, hiche vel la um hi ven amaho chu gamla mong mong e, abahara u jong chunglam peh gei ding. Ahijeh chun kipana jal a chu idinsah uva, hon ibe piu ahi kipana jal a. Chuhin tuin aban ana chal u ti lemna thuseina Pu Khuphullet ama phat ana pe taute. Tunia chate vang thumpina dinga hung kalsong jouse, minu mipa, agamla anaiya, chule chapang hijongle, Adeh in kin thempu ahin. Hiva chate vangthumpi na dinga hung lha jouse abon uvin Pu Sonkhothong chilhah lamkai ho thakhel in, amaho thakhel in, nabon uvin kalemna salam kahin bol in ahi. Tunia hi ken kasei ding tamlou ahin, nabon uva program committee ho thakhel a lemna sei ding bou kahin, kipa thusei ding jong kahipon, hia chu nahung gamla le naiya hung jouse nabon uvin, nasatah in lemna kanei uve ti chu kahin phondoh thei jeng hen lang, seikhel, seijang lou amai le, thei mi ngaidam diu hinte, kipah in thei sei tante. Maicham simna phat Pi Tinjat Inpi nu ama phat pe kit uvin ahi. Chang khat chang sei kati. Kakipah in hitabang phat pha eimusah u Pathen kathangvah in ahi. Mi khochava nakichen laiyin hitabang hi kigel jong le chang jou lou ahi. Ahinla Pathen in eipu uvin tin, itu ichate chulel louvin hinkho ana kimangin tun laiya kikim. Tute chate ho, kimuto le, toukhom thei le, mangkhom thei a phat pha eipeh le, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Tun jong Pathen in phatthei boh uvin tin, tute chate hung khanglen in tin, Pathen in phatthei in boh uvin tin, sanga hoi jo le pha jo a vai in boh uva, thu ahin sei uva, hinkho aman theina diuvin Pathen in mapui tahen ti chu kasei doh nom in chan. Kipah umin, Inpi nu a konin maicham simna phat le phat chomcha houlimna ngai tauvin, tuna ban a che kit u hite, tua hi chang la sahna um ding ahin, chang la sahna hi nupui M Nazareth Inpi nun chang la khat hung sahpeh uvin tin. Aban le chate pachang ho phondohna le prize hopna um ding ahin, chulai jong chu vetsahna nom ding ahi. Nupui phat na peu te. Tunia hi kei jong kiphalam lheh jongle lhani kahing kiging ahin na. Kati jong kiching dat dat ahi. Ajeh chu la khat isah le hin i-o jong suh jou ji talou hin na. Chua chu lhani na chu hung phadom nante kati hi. Chua chu lhani tunia hi kahung kiging ahi ti jong chu kan pon masa nom ahi. hah ngei jie. Golu neipe ho lah a, khatvei hi in vangboh. Ajeh chu nahinna lha kamu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, chihna le hetna gou nasel chu neipeuvin, O Pakai, katauve. Aumsa jong lamang theipa, aumlou jong, o, umsa thei Pathen nahi. Kangaichat kathum ho hi lungset in neihin pe o. Ajeh chu nahinna lha kamu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, chihna le hetna gou nasel chu neipeuvin, O Pakai, katauve. Naphongbohna ngaicha kahi, uicha in bon, o, apu an mal alon thei le, keiho dia naphattheina angmal chu umlou ham. Ahin nai Pakai, vangboh dinga lung kahipoi, o, namin ngailu chu lou chu, nei chun un nei vangboh un, kalunlhi hin ti hun o. Ajeh chu nahinna lha kamu bangin, Kolosia bung 2 chang 3 a kisei bangin, chihna le hetna gou nasel chu neipeuvin, O Pakai, katauve. Chihna le hetna gou nasel chu neipeuvin, O Pakai, katauve. Hi la khat kan kiging kit ahin na, ina hetthem in lang, kan sahdoh peipei ding ahin. Ibonchauva isah theina dingin, ibonchauvin in sahpeh u leu chun ti jong chu kan phone nom kit e. vahchoi la ngaitah in ngailha uvin. Ama chunga kipa thu isei uvin ahi. Tuna banin chate ho prize hopdohna le phondohna le pachal ho simdohna chu Nu Chichin le Nu Vava phat in kilah peh hen u. Pathen thangvahna kan pe in, tunia hi Pathen lungset jal in chate, naote ho hi tamthim khat ihi uvin. Ihung soh kei diu vang hi tahsan um pon, hijongle atamjo hung in ahile kipa um lheh jengin, alen lang ho in ana pan u hitin. Jou phat le aneo ho sese chu achom in alai lai in hin tousah u tin aneo ho hi. Ahile adol lou diu ham. Jou phat le pastor pan maicham asempeh ding phat jongle abailam jetna dingin na. Aneo ho sese hi amasang a hin ana bol u hitin. Ahung kikou phat jongle hung jetna ding. Pam langa um chapang ho chu hung lut vo, nangho prize san ding phat ahitai. Hung loi loi vo, ngai ni ni. Hung kigol toh soh kei uvin lang na, pan tin le min kan kou ding. Anung langa chapang ho chu, ngai ni ni le aloi ho chu, malang hung tou vo le. Ning. Nanunga ho, nanaote ho, malang hung tou ta vo. Ho sese chu, aneo ho sese chu. Chapang ho jouse, an malang hung tou vo le. Tunia hi, aneo lang ho sese hi, pen, pencil ti ho neocha cha hung kihom diu hin. Alen lang ho sese hi memento hung kiseppi hin khan le bok le na va. Nangho jong class 10 nan chai lang u le. Nangho dinga jong hitia hung kisem ding hin aneo ho sese chun nahet diu chu. Tunia hi alen lang ho bouseh chu hung kipe ding. Aneo lang ho sese chu prize chom nahung kipe diu ahi ti chun hi uvin lang. Memento ho ding sese hi kan kou masat ding ahin. Athucheng kijih ho jouse hung kibang ding ahin. Amin ho le class ho hung kikhe ding ahin. Amasapen in simdohna hin nei inge kati na, Lunchungnung hi tu le tu a dinga, chate, naote lah a dinga, sangpen ti ding hitan tin, aphat masa a ini man uva chu, achung lang se chu ana kipe hi jeh chun na, tu chunga dinga, asangpen a dinga kipe ding lah a, Lunchungnung, William Lunchungnung hi asangpen hung hi ding ahi, simdohna hin nei inge. Ani vei channa Pu Songkhothong Sungkon Simlai ho vangthumpehna le kipa maicham 2026 kipa thilpeh William Lunchungnung Haokip, son of Seikhopao Haokip. Pathen in damna napeh a, Lhangpi Themvetna MA Sociology 2022 first class a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche hi mangmo thilpeh in kahin peuve. Pathen in phatthei naboh tahen. Chairman Seijathang, Secretary Seikhopao, M Chahjang, date 11 April 2026. Chuchu hintin, Lunchung ama le hung kilah paipai o. Chi memento sang ding ho sese hi kigol ta di tau na. Pastor pa in, eihung pehdoh piu le kipa min te na mo sese. Simdoh lou ding kati vang a hi achom chom cheh hi jeh in sim ngai inte na. Nang chu ani kigol den den vo na. Ani vei channa Pu Songkhothong Sungkon Simlai ho vangthumpehna le kipa maicham 2026 kipa thilpeh nungah Ningchannei, daughter of L Jamkithang Haokip. Pathen in damna napeh a, Lhangpi Themvetna BA 2022 first class a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Pathen in phatthei naboh tahen. Adang ho hi kibang tai na. Ningchannei, Channu mu. Abana deu hin simdoh paipai kating. Ama hi ahung ding tahsan um in ala thei ding ama le. Eini lahpeh diu hinte na. Ani vei channa Pu Songkhothong Sungkon Simlai ho vangthumpehna le kipa maicham 2026 kipa thilpeh nungah Marina Haokip, daughter of L Jamkhoginthang, Pathen in damna napeh a, Lhangpi Themvetna BA 2021 first class a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve, Pathen in phatthei naboh tahen. Kon alah thei dia che. Pakai nang hung lahpeh ko mana. Nangho vang chu lang hin ding hi jong leu kun ko na. Abana ding pi paipai tau tin na ama jong hi, kibang chet nei hon in na amani ucha hin, nungah Angela Lhingneihoi, ama jong hi class 12 COHSEM a 2017 a chu second division a hung ahi e. Hepa hung la pai pai o. Abana hi ahile, ani vei channa Pu Songkhothong sungkon simlai ho vang thumpina le kipa maicham 2026 kipa thilpeh nu, Lamneingah Haokip, wife of Limgouthang Haokip. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna BA 2021 first class a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve. Pathen in phatthei naboh tahen. Ama hi Nu Lamneingah hi, Khatgugu loinu ka Pakai mounu ahi in na. Ama hi eiho insung ahung lhun jouva, lekha sim ajom ahi jeh a chu, eiho insunga lolhing ahi jeh a chu chate toh leng khat a hung kibol ahi e. Chuchu ini het diu hin tin, ama hi hung lou lai ham? Hung lai lou ham pa? Hung lhung man le pha ding a na. Abana jong hi, Gollhang Songinsei, Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 12, COHSEM 2025 a second division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Songinsei, Seiboi hung o. Abana Gollhang Thangjangam. Gollhang Thangjangam Haokip, son of T Sonlet Haokip. Pathen in damna napeh a, lhangpi themvetna class 12, 2024 a, second division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Abana nungah Nemhoi Chong at Itnu, daughter of Tongzalet. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10, HSLC 2024 a first division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan, hiche hi mangmo thilpeh in kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Abana nungah Cindy Nempichong, daughter of Benjamin. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10 HSLC 2024 a first division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Abana, Gollhang HT Summer Lunginsat, son of Tongkhochon Haokip. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10, HSLC 2025 a first division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Summer Lunginsat. Apa joh ahung in. Abana Gollhang Stephen Thangho, Thanghoulen, son of L Jamphuginthang. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10, HSLC 2021 a second division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan, hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Abana hi Gollhang Lunginmang Haokip, son of Sonminthang Haokip. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10 HSLC 2024 a first division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Umlou ham o Gollhang Sonminthang, Gollhang Lunginmang. Ko Sonminthang cha. Ijo hon na. Abana hile Gollhang Gabriel Lunminsang, son of Letinmang. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10 HSLC 2021 a first division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche mangmo thilpeh hi kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Abana Gollhang Manggungou, son of Ngamkhokam. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10, HSLC 2024 a first division, 93% hi nama hi. A pachanna nahin neina chunga kipa vetsahnan hiche hi mangmo thilpeh in kahin pe uve, Pathen in phatthei naboh tahen. Gollhang Manggungou hu. Ipi dia nan pui lou ham a? Abana, Golhang Simeon Letgunlen, son of Sonminthang. Pathen in damna napeh a lhangpi themvetna class 10, HSLC 2025 a second division a pachanna nahin neina chunga kipa vetsahna in hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve, Pathen in phatthei naboh tahen. Ama hung lou na hi o. Hicheng sese chu memento sang ho hin. Ahung lou ho chu ahung lou hitan na. Ahung ho sese chu la hin kigol nang pastor pa toh lim hung kila uvin lang. Pastor pa jao lou nan jong khat vei kila uvin lang. Chujou phat le nangho phat kichai ni hitai. Mi chu, mi 15 ahiuvin a Pathen lungset in chate naote ho tampi inei uvin. Asang lang sim ti ding tan tin. Okay. Ready, one, two. Hung ho hen va ro. Na hung pa hon na. Hello. One, two. Okay. Kipa me naote ho nache thei tai, Pathen phatthei naboh hen. Henge pastor pa in topi ding lang. Aban ho sese hi, anunga VIP ho sese hung ding uvin lang na. Aneo ho hi nangho nan hop diu ahitai. Nabonchauva gei hung ding uvin lang. Khat khat na nan san uva ban ban na nan tol diu ahitai. Aum um chu nahung lhaidoh jel jel ding u na, umlou lou vang chu umlou hitan. Kimjaning, class 5. Aban le Neichamkim, daughter of Lettinmang. Aban le Neitinchan, daughter of Sonminthang. Hung lhai jel jel uvin na, class 5 a pat anoi lang sese ahi o. Namin u kan sei sei chu nahung lhai jel jel diu ahi. Amin kibang hi na um behseh ahiuvin na. Aban le Neitinchan hung tan na. Lungousim, son of Seiminlun, Seiminlen. Lungousim umlou na. Aban le Ningchonghoi, daughter of Joseph. Aban le Hatneilam, daughter of Tonglet. Aban le Ngaineilam, daughter of Sonlet. Aban le Hatneining, daughter of Lungkhojang. Aban le Limkhou, daughter of Kupsei. Aban le Lalrinchana, daughter of Lettinmang. Aban le Lungoulal, son of Seiminlen. Aban le Paojathang, son of Benjamin. Genevieve Nemvangnei, daughter of Tongkhochon. Aban le Thangminhao, son of Joseph. Aban le Vahneithem, daughter of Ngamkhomang. Aban le Ningngailhing, daughter of Sonminthang. Lamnuntheng, daughter of Sonlet. Ningngaihat, daughter of Sonkhogin. Ngaineilhing, daughter of Joseph. Lunminlen, son of Tongkhochon. Ningnunmoi, daughter of Tongkhochon. Lalvanglen, son of Seiminlen. Hatnuntheng, daughter of Tonglet. Kimnunhoi, daughter of Benjamin. Haogunlal, son of Ngamkhomang. Jessica Nemkhanching, daughter of Pahang. Kimneihoi, daughter of Sonlet. Lunchunglen, son of Joseph. Neichingthem, daughter of Kupminthang. Mercy Lalritpui, daughter of Lettinmang. Hoichingkim, daughter of Thajangam. Kupginsei, son of Kamkhampu. Jangminhao, son of Kupkhopao. Lamminjoi, son of Kupkhopao. Phaiginhao, son of Linggothang. Thangsanglen, son of Linggothang. Kimnuntheng, daughter of Thangkhotinlal. Letkhogin, son of Thangkhotinlal. Lamjalhai, daughter of Sonminthang. Joshua Lianminthang, son of Sonminthang. Lamjalhai chu class 9 hi ahi vanga kan anu kana kijih jeh a chu kan kou tha te o. Aneo lou ho sese chang soh kei nan. Achang lou lou hung vo bai, na min hung sei uvin lang kila vo. Tai vo lang de. Hung ta achang lou sese hung kila ta bai, aneo lou ho chu. Aneo ho sese na chan soh kei nan. Hin tung di ko na chan soh kei le hin tung di ko. Hin tung tau, tung tau. Ei, nang hin tung di. Ma si. Ma tu la. Na chan soh kei ta, ana, langa teni chu le le. Hung kila ta bai na chan nai lou le. Eh, chang man ta na. Eh, hung ta nao na hung kila ta. Tua alen lang ho kan kou di ti o, class 6 above. A prize ho hi kibang bang hi o, alen lang ho kihon, alen kiha neo cha cha ni pi bana ti lou diu. Tua hi le, Lamneithem, daughter of Khupsei. Manglenhao, son of Khampu. Thangminhao, son of Tonglet. Khatkhonei, daughter of Sonlet. Lenvanghao, son of Pahang. Nemneihoi, daughter of Ngamkhomang. Mangminlen, son of Khupminthang. Haominlen, son of Sonminthang. Haopilun, son of Khupsei. Thangtinlen, son of Pahang. Ngaineining, daughter of Pahang. Thingboining, daughter of Sonminthang. Kimjalhai, daughter of Sonlet. Thingnunngai, daughter of Khampu. Haojagin, son of Ngamkhomang. Manggolal, son of Khupminthang. Clement Letkhotinngam, son of Tongkhochon. Letkholunmang, son of Benjamin. Neihoithem, daughter of Sonlet. Lamthenngai, daughter of Thangkhotinlal. Na chan soh kei tan, class 10 noi lang ho chu. Ni ngai thing. Ni ngai thing. Ni kim cha. Ni kim cha. Thingboi ning. Thingboi ning ngai thing. Aban na Haominlen. Haominlun. Haominlun. Le aban na. Lalvanglen. Lalvanglen. Adih tah chu nan pui lou lam ho chu pe lou ding hiu hi ja. Na tute min jong na het hing lou jeh a chu ahi thei lou ta chu. Ka he ma e, kan sei chu me. Abana hi tukum a som exam bol hi Pathen lungset in mi sagi nei uvin na. Amaho sese achom beh a hung ding ding u. Amaho sese, nangho vang hi achom beh a nahung ding ding u. Jou phat le pastor pan jong taona namanpi phat jong le nangho dinga jong achom beh a taona anei ding ahi jeh a chu tukum a som exam bol mi sagi nei uve ti chu hetna ding uvin na amin u kan kou ding ahi. Hanhoikim, daughter of Sonlet. Chua hi nadin dan dan diu chu nangho hi. Aban le Niamnunmoi, daughter of Khupsei. Lungouhao, son of Sonminthang. Tingngailhing, daughter of Tongjalet. Letjakai, son of Benjamin. Reuben Khaigoumang, son of L Jamkhoginthang. Thingboithim, daughter of Sonlallen. Hita mi ni bouseh hung ha. Adang ho lo. Nemnun Vai, Lungou ho hung lou ham? Tingngailhing la. Tingngailhing hung lou na. Letjakai la. Ama hung lou na. Sim. Ele Khaigoumang la. Khaigoumang hung lou ding na. Thingboithing. Khousun Lallencha hung lou na. Thim ham. Oh. Soipi kom ka le na ngen. Mi ni bou se ahi ana, chi hon ko mo le, kei jong tu ko ma se se tu ga he tu ka ti. Letjakai, Reuben Khaigoumang chu. Anao te na ja le ki sa. Thingboithing. Lungou ho jong na, Tingngailhing, Tingngailhing hung la kita na. Chi ja si si choi ta ye, na tou ta vo, na kong kham leu ham. Chi ja si si choi hin na, alen lang ho chu prize sang lou, akikou hai uma. Akikou lou lou, i het val hin sei u te. Na chan soh kei na. Am lou dan hinan te na. Hichan chu hin tin, min list hung kila ho le. A class ho, a division ho jong hi abon a kan jih doh ahi in. Ahivanga chu akile khan lou phat na chu kan sim lou ahi in. Sang tah tah hung jong chate naote ho um uvin le kipa um lheh jeng uvin. Aha san lou ho jong mabana sangpi tah tah nahi na diu va. Nahung kiha bol diu hin tin, chu keini in kan bol thei chan hon le keini phat ni tante, bol khel sei khel ama le Pakai min in kingaidam u te ka kipah e. Ka u te hei le, Moreh a um uvin amaho hi. Achate ni jong hi mun chom a um ahin, ka u chu akeng kisut hel dia chu hung thei lou ahi. Hichun amaho insung mite jong chu phatchang pa bol a kin ka lah ahin chu chu. Ana hethem u ti. Kei insung mite hei le, janhi chu ka mounu anu damlou aboipiu, ajanhi hoa piu le, tujing kah chu thou jou han lou, boi han ahi. Hung chu kahung kipetdoh ta dia ti, hung chu hung thou thou ding ahi nai. Chu chu ahi in, tun abanin, tu chunga hi bolkhel lentah khat committee lang ho hin ana nei dan u ahin. Ngaidam, ken jong amaho thakhel in ngaidam kahin thum in ahi. Marilyn Thingnungthem hi 2023 a chu class 12 first division, son of Seikhopao ahi. Ama penpen a sem a panga Marilyn ana hei vang hi gel lai le. Tulai hi mipi lah a jet thei ahi ta dia chu vo thei ahi. Hijongle mihem hina chu thil chu bolkhel tohkhel chu um thei mong ahi na. Hijeh chun, nung i khat thei lai tapon aphat chu tunia kihom ahi ta jeh chun na. Ama asempa jong, apa jong ngaidam u ti, Marilyn koma jong ngaidam i thum uvin. Ahinlah kasei nom khat chu, hiche hi tu chunga amaho dinga nahop pau chu, memento chu sem thotho ding. Jouva, ahomdoh teni hon chu naboipi uvin lang na, ipeh thotho diu ahi ti pa chu. Chuchun request kahin bol a, temna kahin nei ahi. Ama jong chu Marilyn jong hi, tu chunga, memento sang lah chu jao ding ahi. Ana sem kha lou jeh uva chu, ana kibol khel ahi ti pa chu ngaidam kahin thum ahi. Chu hin tuin abanin Pastor pa ama chate ho vang thumpehna, maicham semna kiti lou ham. Tilkhouna chu ama ana pe taute. Tuni Pu Sonkhothong sungkon simlai chate ho vang thumpehna kin gon te ho mang thei dinga i um tah jeh uvin alungsetna ichan uva hatchungnung i Pa u Pathen thangvahna ipe masapen un ahi. Chuteng le tunia ja dinga lom pate ho, pute ho, chuteng le u le nao, nu le pate ho, tuni insung kin gona hung ho jouse, nabonchauvin i Pakai Jesu Christa minin kangailutnau jana banjin salam kahin bol cheh uve. Kakipah lheh jenge, tunia Insung mite hon hitabang kin nahin gon uva, kei jong Pakai lhacha khat hina a chate ho vangthum pehna dinga kouna nahin chan u hi kei a dinga mantam in. Hichun tuni a hitabang kin gona pan hin la a, gelkhohna jal a kouna hin nei a, lamkai te ho jouse chunga kipa thu kasei in, nangho jal in Pathen thangvahna kahin pe nahi. Tulai hi kei jong buhsin iha bol tan in, ipi jongle chomcha chate ho vangthum pehna ahi jeh chun tuni hi ithilgon ho hi kaven ahile hoi kasa mama jengin. Ajeh chu tuna Pu Sonkhothong sungkon akiti ahile, khat a kona bah akai chate ho, adeh a hitobang kin igon ho hi, nu le pa te ho hi kihetho jongle chate atamjo kihetho lou maithei u ahi. Tuna hitobang kin gon ibol pau hi kavet na ahile hoi kasa mama jengin. Kin jong tunia eiho a kona kamudoh, kajildoh tamtah aume. Kalungthim a hung kilang khat chu kaga ngaito in, keiho jong pate nga ahiuvin, kapu chilhah kaga ngaito a, tunia nangho gon banga kaga gon, kalungthim a kagon a hoi kasa mama e. Tunia igon pau hi alangkhat a chu kakihuitumna jong hil dihlou ahi. Kin hi lentah a bol in kiti koima jo lou ahi. Ahinla tunia hi chate, adeh deh a Pathen goupeh chate hi tahsa lhagao va, hitia chu mitso hitheina diu, tahsa lhagao va mi nung khat beh phah jou theina diuva hi, tunia nu le pa te hin lungthim thutah in gel uva, sum le pai tamtah isen uva, tunia hi kin igon ahi. Tunia insung mite hitobang kin gon ibolnauva hi ahethem lou lai jong um maithei. Ahin, ahethem ho dinga tuni hi Pathen vangbohna ichan nau. Tunia hitobanga Pu Sonkhothong sungkon chate ho vangthum pehna inei u hi, nikhat tengle nasatah a gasoh hung hi ding pa hi ikinep nau, lungmin a imu toh lhon a hi tunia hi chate ho vangthum pehna kin igon u ahi. Tuni chan gei in vang, tahsa lama ijat in lolhin inei uva, Pu Sonkhothong sungkon chate, tute hin lhagao lama Pathen natong ijat kisepdoh vang ti vang chu kahepoi. Ahivangin, in 34, sungkon khat in 34 chu ilhing tauvin. Hitia chu lam chom choma lolhinna, pachanna inei diu jong tahsan aum lheh ahi. Hichun tuni hin ipi jongle, chate ho vangthum pehna dinga hin Bible chang khat le ni ana simdoh u hite. Thuchih bung 4 chang 13. Thuchih bung 4 chang 13 na sim masapen utin, abana chun chang 6 a pat chang 9 chan hi kahin sim diu ahi. Chate ho phaten ngai uvin lang. Tunia hi nangho vangthum pehna kin nu le pate, pi le puten sum le pai tamtah luna ahin gon u ahin. Hia chu nangho thanom tah a pan nalah diu, lunggil tah a Pathen henga kilhan puma, tuna ithilbol ho hi khonunga gasoh hitheina dinga hi, phatah a icha igel thu diu, tomngai tah a phat chomcha jong la pan lah diu ahi. Tuni kei jong achaina chan gei hi kajao nom e. Adeh in career counselling chate ho ibolpeh nau, resource person ho kavetna le katha nom in. Kei jong jao ding chu katha nom in ahinla tuni hi houbung sunga kin ni akisuto in, kum khat tengle kum 50 lhinna, marriage anniversary chunglama hung khu program khat aum in ahile, kajao hung thei talou dingin phamo kasa in, ipi hile, thil igon pau hi, adeh a resource person ho kavetna hile, kei jong katha nom mama, chate, tute jong ichan ham khat in phatchomna, adeh a education line a, ichan gei ham khat na kalsonna inei diu hi katahsan ahi. Proverb bung 4 chang 13, Bible chang phatah a ichan na ngai u hitin. Ani a ka hilchetna hi kan bol lou ding ahi. Na kihilna chu lhaso louvin tuchah jingin. Kihilna chu chingphan, hichu nahinna ahi bouve. Proverb bung 4 chang 6 a pat chang 9 chan simin kate. Chihna chu dalha hih in. Chihna chu nangma nachin ding ahi. Chihna chu ngailun. Chihna chun nangma nangah nante. Chihna bulpi kipatna chu hiche ahi. Chihna chu holdoh in. Itobang chihna hijongle naholdoh chan chu asung thu hethem in. Chihna chu sangtah in domsang in. Chutile chihnan nangma nadopsang ding ahi. Chihna chu nakolchah jing ahile, nangma hi chihnan jatah a nabol ding ahi. Kona chun chihna chun nalujanga dilkop hoitah nakoppeh a, lallukhuh hoitah nakhuhpeh ding ahi ati. Pathen thu isimdoh ho, tunin ibonchan Pathen phatthei eibohpeh tauhen. Hiche lai Solomon michingpa in thuchih a ana jihpa hi, adeh dia tulai a chate a dia kihilna thei tah Bible chang khat chu ahi in, kasim chan hin ipi ham kei jong ichan gei ham khat in kalungthim atongkha in, adeh dia chaten tunia hiche lai Proverb lekhabu isimdoh nauva hi, chihna chu dalha hih in. Tulai vannoi leiset hi vet teng ahile, tulai thinglhang phaicham kikhenna um tapoi. Chihna hetna kiti hin, hitia chu phaicham jong aho, thinglhang kut peh a cheng ho aho ahitai. Phat khat lai chun vet na hile, hitobang chun thinglhang a cheng ho hi angol ngen cheng kitobang. Ahile phaicham a cheng ho hi aching ngen cheng banga ina gel u ahi. Hitobang phat khat lai chun um e, hijong chu ahi nai. Ajeh chu ilekha sim dan ho jong ana kibang poi. Ajeh chu thinglhang gam a kei jong, thinglhang gam a kiseilen khat chu kahi. Ei phat ti lai jong chu iga vet na hile, khuti tah a chate education lama gelkhohna hi aum behseh pon. Amin a chu inu le pa te chun, hitia chu Bible labu kisim theina ding ti ham a chu school ina kaisah u ahi. Hitia chu kenga kilometer 4 hi kalna kisonga, ihung lhun tengle inu le pa ten lekha kisimin ti sanga asei u chu, nahung lhun tengle loi nana vet ding, alou a changmai nahung po ding, ahile thing napo ding, tui nana khai ding, bu nana hon ding. Nilhah hung hi tengle inu le pa hitia joh ding thil ho kithopi a, ilekha jong sim man lou hel a hi, hitia chu sakhao a ikoi chu jing jing kah le kikipoh a kiche kit. Hitobang phat khat lai chu in jong ana kitut. Ahin tunin ivet na hile, vannoi leiset hi vet na hile akhangtou tai. Technology, adeh deh a tulai chate ho, thinglhang phaicham um talou. Thinglhang kona chengpan jong, chengnun jong, akhutna khantouna kichoi. Phaicham sunga, town sunga chengin jong, akhutna chihna hetna mutheina akichoi khang chu ahitai. Achutia le tunia hi, chihna themna kiti hi hol lou thei ihi pouve. Achutia chihna themna hi ihol nauva hi, iti lamdol a ilolhin thei diu ham? Tunin khat nasei ute. Adeh deh a, tunia hi Bible Proverb lekhabu jipan, chihna chu dalha hih in, chihna chu kolchah jing jengin, chihna nahin so ding ahi chu na, chihna chu nangma dinga nahinna ahi bouve ati chu. Education is your life, guard it well ati chu. Tunia hi chate ho, kangaito a le, tunia lekha sim chate ho ive tauvin. Nu le pa ten agel chu ipi ham tile, boi, nikhat tengle naloi napai nu nakiphah lou ding ahi, lekha kisimin. Boi, lekha kisim. Adang umlou e. Tui gakhai jin, thing gapon, ahilou le, lou a chen, ahilou loi gachingin kiti umlou ahi. Tulai chate chu boi, lekha kisimin. Ajou le nakisih ding ahi. Yes, tunia chate hon lekha isim nauva hi, nahet diu khat chu ipi ham? Chihna idal nau, chihna ihol pau hi, nikhat le chihna pa chu eiho a dinga kivahna, hinna hi jou theina dinga hi. Tunia nu le pa te hon, Genthei tah a, ulsa longa sum ahol uva, chate education imachal theina diuva hi, tunia pan alau ahi. Hia chate hon tunia hi hoitah kei chan agel diu. Hiche Pu Sonkhothong sungkon chate ho, tunia hi ijat lolhinna ina nei tauvam? Education lama ichan gei ipha u tam? Ahilou umlou la ina hi kha uva le, tunia hi phatah kei cha pan la diu. Tunia chihna ihol pau hi, nikhat le chihna chun eivah ding ahi ti pa hi, lungmin a imu, igaldot diu na. Hia chu lekha sim kiti hi, phatah kei cha, gunchu tah a, tomngai tah a, phat ipi uva isim lou uva le, tulai a hi, ipi ham, nangma nakigel khoh a, hitia chu, lekha lama chu phat napeh lou uva le, nanu napan gel khoh le jongle, nangin phat napeh lou lolhinna chu nanga umlou ding ahi. Yes, tunia hi, Proverb lekhabu a jih banga hi, tunia chate ho, chihna kiti pa hi mi jousen vannoiya ahol ahi. Ahinla agunchu pa le atomngai pa chun, chihna chu hitia chu akilah a, hiche chihna chun ama chu ahinso a kivahna anei ahi. Yes, tunia hi kagel jeh, nu le pa te hon ichan geiya chate igel khoh uva ikineppi u tam? Ahivang chate tamtah hin tunia hi, nu le pan akineppina, nu le pan ichan geiya agimpi ham ti helou laiya, hinkho mang tamtah um chu. Adeh deh in tulai chate ho ivet na hile, hinkho nopsahna na, nopsahna lampi ho hi lungthim a gel tauvin ahile, khonunga alolhin ding pa joh hi, chate tamtah in amudoh thei tapon ahi. Tunia naote ho, thil khat kasei nom in ahi. Hinkho kiti hi, lekha sun pa khat in hinkho hi dan thum a khat ahi. Akhatna chu ahile, neolai hinkho, anina hi nungah gollhang hinkho, athumna nupi upa hinkho na khat in ahi. Ahile chule lekha jih pa seina a chun, neolai hinkho a phatah kei cha a, hinkho kitup tah a manga, ahilouva lekha hin bang tah a sim ho chu ivet na hile, Pathen vangbohna chang uvin, Pathen agin jeh in, nungah gollhang hinkho hi kitup tah in amangdoh thei in, nungah gollhang hinkho a ivet na hile, atohna mun jousea mi lunglhaina achang in, mi pachat achang in. Aban kit na chun, gollhang hinkho chu kitup tah a Pathen gin le jah nei jeh chun, ivet na hile, tahsa lama jong kineppi um in, lhagao lama kineppi um in, nupi upa hinkho hiteng le, hitobanga Pathen ging puma hinkho man chun, ahinkho anvah ji tai ti chu. Hichea chun, nupi upa hinkho hi, lungdonna le gentheina sang kipana in, ahinkho amang in, hiteng chule achate hin abang tah in akhoukhah doh them thei jin, achate chun, amani ahung teh teng chule phatah kei chan, hiti chun, lungmong tah in, in acheng khom uve, kiti chu. Amavang chapang laiya, lekha sim nom lou, nu le pa thu ngai lou ho chu, ahung le uvin nungah gollhang hiteng le, mi sinmo achang jiuvin, koima homtho achang ji pouvin, amaho chun, akingaito teng ule, amaho jong, hiti chu akidei ji pouvin, hiteng chule, khansetna lam, ahilouva le, ama lungngaichatna chun hinkho anmang jiuvin, hilaiya chu khangdong tamtah lam vaidan ji tan. Hitobang ho chu nupi upa hinkho anman teng le, gentheina in achup in, nupa hinkho a chun, kitomona, insung in vai ahom in, hilai chun ahung teh teng lhon teng le, hitobang chun, amani a lungmonna ding mong mong um ji poi. Hia lekha jih pan sei chu, hinkho mankhel kiti hi, tehchan geiya gentheina ding ahi ati chu. Hia tunia chate ho, naote hon gel uvin lang, tunia hi, nahon, chihna thepna nahol nauva hi, phatah kei cha nakigel lhah uva, phat lungthim napeh uva, phatah kei cha lekha nakisim uva le, nikhat teng le, nachihna nahet nauvin, na insung, hitia chu anvah ding, hia nahet nau nachih nau chu, nangho a Pathen loupi dopsang nahung hi ding ahi. Nathaset uva, lekha nasim nom lou uva, ahilouva le nakisuhgim nom lou uva le ven. Tua kaseina, nungah gollhang hinkho jong chu, genthei tah a mi homtho louna chan ding, nupi upa hinkho jong, mi naloi napai nom tah a, service a, hinkho Pathen, hoitah kei cha kihou tah a, Nang genthei tah nupa a, hitia chu genthei tah hinkho naman ding. Ahile tehchan geiya genthei na hinkho chu. Yes, tunia hi chate hon. Tu hi hinkho imanna neo lai phat hi, phat tah kei chan na lekha nasim uva le, nungah gollhang teng le lekha nathep diu. Nungah gollhang nahung lhin teng ule, lekha nathep uva, nu le pa lunglhaina, Pathen lunglhaina nahi uva, nachan uva ahile, hitia service nan kimu diu ahi. Service nan kijihdoh thei teng uva, lam chom chom a khut them kahepon, nachihna in, nahinkho ahin semdoh teng le ven. Hitia minu mipa hinkho nomtah naman ding tina ahi. Hia chu hinkho mankhel kiti hi, neo laiya pat a hinkho mankhel kiti tehchan geiya genthei ding tina ahi. Hia chu lekha jih pan mihem hinkho apoimo dan na. Mi khat bang chu tuhin nomtah in hinkho mang kating, kum hijat til kisem phang kating, incheng kisem ing kating, lhagao dim jong kisem ing kiti hi jou thu ahi. Hia chu khonung chan gei dinga lungmin a hi galdot ding, neo lai hinkho a pat a hi nu le pa ten chate hinkho sem ding, chate jong hinkho hi phatah kei cha malam hinkho a hi kisem angai e. Abana chun chate hon ngai uvin lang, sot talou ding ahi. Tuni hin kei jong phai a kum 15 hi student ho lah a hi Student Focus Missionary tia hi pan, na kana toh ahi. Hiche lai hin nasatah in education line a hin adeh a chate ho hi pohnatna kana nei in. Hia chun ho KBC Youth Department in student ho lah a eina sol a, kei jong kahetna le kathei toh ma hi student ho adeh a college kai ho, hostel lah dung, in bhara um ho, a ucha ucha um ho hi kavil a nasatah katilkhou a, pan kana lah ahi chun, adeh a education line pa hi kei jong nasatah kagelkhoh. Phai a kaum sungin jong chapang ho hi, hitia chu aveng aveng a, in bhara nu apan phatseh a vil jou lou ho hi nasatah kakhop ma, Pathen thu a kakhou kha a, chuteng le kaloi kapaite ho, adeh a, Doja Pau ahin, chuteng le Doctor Honeo ahin, chuteng le James Hangsing kitoh kaloi ngen ahin. Amaho kakou jeh a, hitia career counseling, lekha sim ding dan, amaho testimony a kona hi nasatah a kana tilkhou sah ji ahin, Pathen lungsetna jal in, hitabang chun, adeh deh a Adim Jati Hostel, hitia MU lah dunga kana che in, Modern Hostel, Agriculture College Hostel lah dunga ana kibolna a konin, khangdong tamtah hinkho kisem tup in. Adim Jati Hostel kache lut lai chun, chate tamtah hi ju ana don uva, hitia nu le pan kineppi nong gel phalou khop ma, hinkho ana man lai uvin. Hiche la chu Pathen in, hitabang chun, eina gonpeh kana che lut lai in, hoitah a kihoupin nasatah in, chate hon lungthim kisetna anei uvin, ju don hon jong, hitia ju don nau ban uvin, lekha lama hoitah in petu hin, mun chom chom a lolhinna, pachanna hi anei tauve. Hia chu nan ipi ham education line pa hi kei jong a field a natong kha kana hi e chun kapuna le. Tulai deh deh a chate ho. Tunia hi, phatah kei cha hi, gunchu tah le, tomngai tah a, pan ilah lou uva le, tunia hi lolhinna hi chan jou lou diu ahi. Meitei ten lekha khohsah dan, anu apa te hon chate khohsah dan, chaten lekha khohsah dan, kamit tah in kamu na hile, tunin eiho, hichan gei a kibolna jong hi lhasam nalai ahi. Chaten mi khat nung phah ding ti hi, hoitah kei cha nu le pa jong phat pe ngai. Chate chunga hi phat ipe lou va, lekha kisim in ta mo no ti thei lou ahi. Hia chu chate hi, adeh deh a tahsa lhagao a lolhin ding dei uva le, nu le pa te hin chate phatah kei cha, kivoh pia phat pia, hinkho man khompi ngai ahi. Hia chu tahsa lama hin ding dan, lhagao lama hin ding dan, phatah kei cha lam hil ding, puihoi ding, chuteng le, hitia chu lekha simna lam jong phatah kei cha, vetsui peh ngai e. Hichun tulai hi, vannoi hi kitetna khang ahitai. Hia chu min maimai a, lekha sim kiti phachom talou ahi. Min maimai a sim ding hia le chate ho. Amin maimai a sim ding hia le ngadoh ve ding ahi. Inu le pa suhgim lou ding. I unau sim suhgim lou ding. Ibol thei khat, ipi ham, khut them ham. Ahilou le mistri natoh ham, ipi ham. Na line khat chu kihol doh in lang. Sum le pai sum mang hi. Amavang, tupna nanei mong mong ahile. Phatah kei chan, natupna mun a chun nalungthim pen kati e. Nalungthim pen lang, phatah kei chan nasim a, hoitah phat napeh le, ibola nang jong. Mi mu mu chu namu lal ding ham ti hi, tunia kasei doh nom e. Ilungneo lou diu chu. Chate ho, ilungneo lou diu. Tunia BMA cha jong, ijat ham khat award ipe uvin na. Tunia nalungneo lou diu. Min amu thei le, kei jong kamu thei. Phai a kaum lai chun, Doctor Thangjamang naopa, Seigoulun a gollhang lai. Lamphel a kei quarter, koma chu mo quarter um e. Jan teng la hin, mei hi vah vah ji chu, un ta kache. Ahile kei jong hin. Hoitah jan khat kache a, phatah kavet na le. Hiche Seigoulun in lekha sim chu. 12 makhai pung 1 ta chu. Hitia kavet, kavet. Ahile hiti chun anu le apa jong service amuna dingin nasatah in taona eikou jin. Taona nasatah in kaman, aman jong phat apen. Ahile phat chomkhat kum ni, kaum khom u kum ni jou hin, municipality a hin CO khat, CO ana kijih lou ta chu. General la jong top hung hi chu. Tribal la sel lou a, general la chu asang pen hung chu a. Hiche Ningthoukhong a khu, municipality a alen pen hung hi chu. Ama hi kadoh chu, Seigo. Tuni thil khat kadoh nom e. Na lekha sim dan neiseipeh lang kei jong thangthah te lah a natong khat kahi. Chuteng le naphat peh dan ho neiseipeh kati chu. Ama sei chu, he Seimin. Kei hin, min eivet dan a lekha sim lou a eikoi. Kei hi jan teng le kaimut lou ahi ti chu. Mi ahung mut lhah teng le kei lekha sim hung kipat ahi. Hiche hi kum ni kahin chepi ahitai. Jingkah teng le kei kakitho a ama toh walking kache khom. Ahung kiteng le kisut theng a chomcha khat imu a. Sun teng le chomcha kichol a. Nahang teng le news ho, newspaper asim kit a. Kum ni sunga phat tah kei cha phat ape a, phat tah kei cha hovin kai phat a, hovin kai a, lekha ahin sim chu, kum ni kah a chu, officer lentah hung hi jeng chu. He Seimin lekha hi, sim a sim phat phat a dan um e. Kihet thei le ang le lekha sim nom le, ima kihet lou ahi jeng ati chu. Hia chate ho, tunia hi, kot kikil khum a, phat tah kei cha taona kiman a, Pathen ging pum a, lekha phat pia, lekha sim hon. Amu tei. Tuna eimi society a nungah hen lang, gollhang le service mu jouse dong tong. Lekha chu ha sim a kasim e ti chu hi. Adang dang anal nal na kagep na ding umlou. Ha sim a sim chu hi. Hia chate nungah gollhang hon, tunia hi. Phat kiti hi, tua nangho, kum 10, teenage, ahung kikal kal si chu lekha sim a hi, ichan geiya hung thaset diu ahitai. Hiche phat sunga hi, nagunchu uva le, nahina diu pa chu, nalhun diu ahitai. Kum 22, 23 nan phah teng le vang chun, na lekha simna nahung lhahsam, nahung thaset cheh cheh ding. Hitia chun nalungthim, lekha nan, nalunglut lou tin nalungthim jat chom beh ahung che. Yes, tunia chate ho. Phat tah kei cha a, igel diu. Kanu le kapan ichan geiya eikineppi ham, ti hi geldoh uvin lang. Kanu le kapan sum le pai hoiya la ham, ti hi geldoh uvin lang. Phat hi pe uvin lang. Lekha ha sim sim uvin. Chihna hi. Chihna hi nei teitei dia kigo diu ahi. Hichun, tuni hin, chate ho, nu le pa ten nalolhin diu, napachan diu. Dei mama jeng uve, hia hi tunia sum le pai tamtah lutna, itobang ahin gon u ahin, tunia hi igon u hi nopsahna maimai hilou. Pu Sonkhothong, sungkon a kona, nikhat teng le, hetthei tah a, tahsa lama, lolhing tahtah hung kisepdoh thei na ding le, lhagao lam dol a Pathen natong, houlhachan natong, ahung kisepdoh thei na dinga tunia hi, lungthim thuh tah gel a, inu ipa te, ipi ipu te hon ahin bol u ahi. Hiche nahon jong ha, kitilkhouna nalah diu, lekha ha sim a nasim diu, Pathen jong hoitah kei cha nahet diu, tulai lekha, lolhin ding tile, thenna hinkho man ding, ahi thenna hinkho naman lou va ahile, hitia chu mi nung naphah lou ding. Pathen cha hina jong hi a, chuteng le thenna hinkho hin, ilungtup lolhinna jong pang ahi ti pa hi, chate ho nasuhmil lou diu ahi. Achaina in, lolhinna dinga ngai ho, amasapen a, Pathen lunglhaina hinkho man angai e, chaten ngai vo. Simlai khat hina hi tup le doi kicheh tah neiya kalson ding ahi. Abana tahsa thenna hinkho man ngai jeh chu thenna hi Pathen cha hinau phondohna jong ahi. Chuteng le lungtup lolhinna jong pang ahi. Abana chun mi gunchu, mi tomngai, Mi thohhat hon bou lolhinna tahtah chu anei thei uvin ahi. Mi gunchu, mi tomngai, mi thohhat hon bou lolhinna, amaho bou lolhinna achang uve. Mi thase, lekha sim nom lou, natong nom lou kiti chun koimacha lolhinna chang lou ding ahi. Abana chun, na lolhin nom le Pathen lunglhaina hinkho mangin lang, lekha simna, lekha simin nasatah in phat pe teitei ti hi tunia hi achaina a kaga seidoh nom hin tin, hichun chate chapang ho neocha cha hi chun thu ahethei pouvin tin, hijongle tunia hin kalungthim a hin education line kiti popo le kalungthim a hin kei jong nasatah a pohna nei khat chu kahin ahile, sei ding tamtah um nan tin hijongle tuni hin athupi pen chate vangbohna, Pathen in lolhinna pachanna eipehna chung uva Pathen thangvah utin, chuteng le chate naote ho alekha simna uva Pathen vangbohna chan thei uva nikhat teng le hetthei tah a tahsa lhagao lama lolhinna, hitia toh gasona anei theina diuva tunia hi vangthum pehna kin chu ilah diu hitan tin, tuin chate ho hi amaho tunia amaho kin ahin, hichun atounau mun cheh a hung din ni kati jongle hung boi in tin, hung lan hung kiol ti va neo ho chu malang hung ding uvin lang. Hiche phat chu na la teng. Tuni chan gei in lekha simna lam ahilou le leiset kigo tetna lam ahin officer hi khatcha um nailou ahi. Seikholen chu AA ahin, audit officer ahin, ama la chomcha khat hinkho mang idalha pei tauvin, ama chu officer bep ahin. Hitabang ahi chun tunin hiche insung hi, hiche go keu hilouvin, Sonkhothong insung hahse hi insun khat ahin, akidoimo khat, jahtheilou khat apeng pet ahi. Hichun tunin Pastor pu in taona man teng le, hiche chate jong ahin, tua kasei ho chang ta chun Pathen lhacha hin ta kahen tunin chong chu Pathen koma hin tao hin than tin. Hiche masang chun tun in Thangjangam nu in hung dingin lang, Pastor pa hi thilpeh in pen lang, hichu phat chaina aban Pastor pan kilu pei dei tai. Tunia hi, pon hi, mi kin josa kipen tunai sakha hung kipe ahi. Khompo umtah khat ahi jeh chun tuni hin, ipi jongle, amalanga tou a, pute ho jong khatvei hung dop uvin lang hung kigo til vo, sai sai na hin. Tunai chate tute ho eihon jong achung uva khut ilan diu. Taona iman diu ahi. Hung kigol uvin lang. Ajou teng le keima in Pathen phattheibohna chate tute chan theina diuva kahin sei chai teng le, tunia hi adeh a nute ho jong natouna mun cheh uva kon hung tauvin lang. Maicham isem uva, maicham iluidoh toh lhonin, tunia hung kalsong ho jouse, hitabang insung kin gona hung ho, nu le pa te jong natounau mun cheh a taona ogin in mang uvin lang. Hilanga kajet kave a ding pute ho, pate hon jong, tunia hi Pakai lhacha keima go hilouvin, nahon jong tute chate hi vangbohna chan thei a chunga khut nalhan diu na, taona nahin manpi diu ho. Chate ho, Pakai nachung uva, amai uva chun hin salvah jing hen. Chate ho, tute ho, Pakaiyin nangho nalungset jing uhen. Pakaiyin nangho chihna le lolhinna nape jing uhen. Pakaiyin tahsa le lhagaova lolhinna napui jing tauhen. Ibonchan tunin itute chateu adingin taona namang soh kei utin, achaina keiman tuna kilhaina isem u maicham luidohna toh phat chaina kahin la ding, bonchan taona mang taute. O loupi pen, thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom ka Pau Pathen. Tuni kiti hi Pakai mi tamtah dinga lungkhamna, lungjinna, khoisana nikho hijongle, nachate damna neipeh uva Pakai, te ho. Pakai, nangin kathilbol ngaito neihepeh uva. O Pakai, Pakai, go le dai jat chom jouse koi toh nangman eichom khan uva. O tuna katu kachate ho ijat pi kahi. Tunin nu le pa, pi le pu ten Pakai, tute chate hi Pakai insunga kona tahsa lama lolhinna, lhagao a lolhinna ngaicha in, tunin Pakai Pathen, chingthei tah in hung man uva. Tulai vannoi leiset hi Pakai, o Pakai tabang a lungdong tamtah in, Pakai kingolsahna hinkho, hitia chu Pakai lou le ai, ju le sa nehna hinkho, khangdong tamtah lamkai um ta jongle, tunia Pakai Pu Sonkhothong insung kon insung mi chate ho hi Pakai khamnathei, lou le ai, jat chom chom a kikangse uva, nangma gihna le jana lama Pakai tabang a chu pan ahin lou uva. O Pakai Pathen, hitia chu Pakai agunchuna tong ngainau, Pakai nangma gihna jana inauva kona, tahsa lama jong lolhinna, lhagao lam kona jong pachanna, o sangtah nei thei ding tunin, tute chate ho jouse hi, navang na Pakai nangman tunin nakom katauve. Pakai tunin Pentecost nia Pakai tabang a chu, navangbohna thilbol theina, nagao theina tohna bang tunin jong Pakai nangin chate ho jouse hi, Pakai tabang a chihna, hetgilna, hitia lekha simna uva kona peh a, o chihna hetna neipa hon nikhat teng le, amo adinga Pakai hinna ahi ti pa hi, tunia Proverb lekhabu a sei banga, Pakai nachate ho Pakai chihna, hetna hi Pakai tabang a kagelkhoh uva, pan kalah thil nakom katauve. O Pathen, tunin miching pen kagel. Hitia chu Pakai, nangman hitabang a chu, tia chate ho, gunchuna, tomngaina, thohhatna neilou uva ahile, Pakai lolhinna tahtah hi chang lou diu ahi. O Pathen, chaten jong alekha simna uva hi, gunchu tah a pan ala uva, tomngai tah a pan ala uva, thohhat tah a pan ala uva le, nikhat teng le alungtum u, atup adoi te ho nangin lolhinna napeh ding ahi. O Pathen, tunin Pu Sonkhothong sungkon insunga Pathen nangma hung kichoisang jing jeng inlang, Pakai tahsa lama aching athem nangin kisepdohsah inlang, lhagao lama Pakai nalengpi le natong ding jong kisepdohsah nakom katao ahi. O Pathen, tuni kathilbol ho chunga nangma hung kichoisang inlang, Pakai namiten mi mu maimai dia kabol ahipoi. Pakai sunglama nangma phattheiboh ngaicha kabol ahibouve. Tunin Pakai Pathen, pi le pu te, nu le pa te lunggel ngaito hi, chate tute chunga nangin suhbulhit in nakoma katao ahi. O Pathen, tunia hilai muna hung kalsong joulou chate ho jong nangin phattheiboh nakoma katao ahi. Chate tuten Pakai nu le pa lunglhaina, Pathen nangma lunglhaina hinkho ahin man uva, Pakai nalunglhaina changpuma chihna themna ahin hol uva, pachanna, lolhinna sangtah tah ahin chan thei in tuni in, Pakai nangin tabang chun kakilhainau maicham hi chate vangbohna dingin nangin hitia chu Hepa, phatthei neibohpeh in nalhachan nakhut a kahin lhan e. O Pathen, tunia ani veichanna Pu Sonkhothong sungkon chate simna ho vangthumpehna kinkon hi achaina hilouvin, Pakai navangbohna ma neipui uva, thumvei livei kasem uva, hitia chu Pakai nachate naphattheibohna gasu, lolhinna pachanna kasem jing theina diuvin, malam hinkho nangma hitabang neipui jing ding nakoma katao ahi. O Pakai Pathen, tunia kapu Abraham maicham, Isaac maicham, O Pathen, nang gimnamtui a nasana, Pakai lungtup ngaito lolhinna nasohpeh bang tunin jong, hitia jong kikhom changse, insung miten chate tute phatthei channa dinga kilhaina pumgo thilto maicham ahin luidoh hi, nang gimnamtui neisanpeh uvin lang, Pakai hiche alolhinnau, hinkho sotnau, adamtheinau, malam hinkho a lolhinna le pachanna hitia kasim jing theinau maicham kilhaina hidingin, Pakai nangin phattheibohna nalhachan nakhut thengtah a kahin lhandoh ahi. O kakitilkhouna ho, chate Pakai kavangbohna ho, chate malam hinkho a naphattheiboh kadon theina diuva, kalung u kahin suhkhom uva, kahung taokhomna hon Pathen, hitalou hentah kathum kei kasei keu neingaidam un lang, kathum kha ho chunga nangma hung loupi dingin tia, Chonsetna kana um lai tah a thisan mandoh tah in hetdoh. Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Chate tute, Pathen in abonchan phatthei naboh tauhen. Bonchan khut abeng ute. Kipa umin, kin loupi tah tunia kin mandohna pen u, Pastor pa kona chate ho vangthum pehna, taona kichai tan, hichun ama phat man tamtah asuhmang a, ama itobang phat man manpi jeh in ama chunga kipa thu sangtah kahin phong in ahi. Chuhin tuhin khatvei la ana ngai kit u hite, aban le tohphat man hopdohna hi Pu Tongzalet toh TS Hengbol Inpi pu le Pu Seikhoupao TS, Pu Seikhoupao Songjakhopi amani gotsa nom intin. Tuhin vachoi la, Nu Palte toh Nu Moi. Amani la hin sa hon intin. Aban le amani phat la ding. Kahung din vang na ale chun kipa thu jong kan sei lolo ding intin, kipa thu seina phat hung jong le chun kachan lou kha le katia, tua hi kan sei tha lolo ding. Tuni a u te hon hitabang phat nahin got u hi kakipah mama in. Mun la tah tah um, kimuto thei lou a, kivilto thei lou a i um a, tuni a i hung kimu khom thei hi kipa um mama in, tabang kin hin gung ho, u te ho, nangho chunga jong kipa thu kahin phong in, Pathen in jong phatthei naboh hen ti chu kahin sei hintin. Ahile tuni a hi keini jong, ei jong mi masanga ding kha be lou kihi in, iti jong kithing tho ve ta hi jong le nin het them uvin lang. Ucha ho heta i kimu khom ding nikho be a hi, khat be be la sa khom him him te. Ta hi keini jong kahung kigot hon hi in, them hi jong le sah thei kham Pathen loupina ding in, thilsem loupi ti chu Mizo la kan sah ding ahi, Siamtu Ropui ti la chu kan sah ding hi e. Khuanu kotchuak han don chang hian, a ropui le moina hian, lunglai a fan ngei e, fak zo sen rual a ni lou. Thilsiam tinreng te hian Lalpa, i ropui zia an lam ding. Hringpa hian hrethiam te veng se, fak lou che a um lou nge. Tuifinriat thuk le zau takte, siahthing par bom sir vate, thinlai an tihlim nge, thlir ning hian ka moi si lou. Thilsiam tinreng te hian Lalpa, i ropui zia an lam ding. Hringpa hian hrethiam te veng se, fak lou che an um lou nge. Siamtu kotchuak ropui takte, Loupina Pathen chang tahen. Mani chunga kipa thu seivin ahi. Tuin, tophat man hopdohna. Amani phat, kilah hon tele phante. Hitabang phat pha eimusah u masapen in, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kipa umin, Pu Sonkhothong chilhah i kikhop khom nauva, adeh in, tunia chief guest a thupi a seipeh Pastor pa chunga jong avel vel in kipa thu kiphong in ahi. Tunia i lolhin nau hi ajeh ipi ham tile, masanga chu hi Pu Sonkhothong hi achangseh a hinkho ana man ahin, ipiu dan kicheng in, Pathen phattheiboh in, tunia hi in 33 ham, in li ham, i lhin hamham uve. Hichengse hi akicheng thei koima um nale, akidei thei jong kijao lou lai. Hichun tuna hung lhalou ho hi, insung mi jong mi vangse ahin, ahung ho mi vangpha ahi. Hichun i khop khom nau athupi dan chu, M Chajang khopi a i kikhop khom nau hi, Kukiland, M Chajang a i kikhop khom nau hi, Mizoram Aizawl i noi nun tauve. Tua, i jite ho kilungto tah tah la sa jeng thei chu. Mizoram te hon ngai ana jong le, eiho pao tho khel vala tho chom lou diu ahi. Lusei pao jong eiho i thempi nu ahi. Lusei la jong eiho i thempi nu ahi na. Aizawl i vachai tapoi. Chuchu highlight a kan seinom in tin. Tu chunga hi moute sese hi na min u kiphah nailou ding ahi. Tunia hi nanute ho, nanute ho lah a neopen, alenpen chu seida tauten, nanute ho lah a aneopen hi Lamneihat nama le hung dingdoh le chun kipa min te. Ahung lou a le fine kibol de. Hung lou na. Lamneihat. Lamneihat nama le nam nang dingdoh. Tu chunga i kikhopna tabang uva, chate jong polang a um ho hi adih lou ahi. Minu mipa jong i kikhop khom nauva achom a um ho hi adih lou kahi ti i kihet diu ahi. Hall hi ipi dinga kisa ham, ahethem lou ahi. Ipi dinga nikho tunia hi i onmo sasa uva, Pathen koma ngaidam thumna, vangphatna dinga thumna, pastor kicholai ham, thempu kikou ham, ahethem lou ahi. Hichun chate ho jong hethem uvin lang, minu mipa jong hethem ute ti chu kan seinom hin tin. Ipi jongle ken kachanga phat kasot lou chu dih pon tin. Akim lou nana hung kikim mangcha ding ahi jeh in, tu chunga kipa thu neocha khat akim lou jong in sei inge kati. Hall so chunga hung kipa thu sangtah in kiphong in, adeh in, minu te ho, i mou te ho kiti, minu kiti le mi chom te kilou ve. Mou te jouse penhatna jal le chate ho penhatna jal in tunia hi i lolhin u ahi jeh chun, adeh in mou te ho first priority pe uvin ahi. Tun, Pastor pu chi di ta. Ale, Pastor pu. Pastor pu, achi di tan, lungset jong amin, ngai jong amin. Phat ni hanang som khat ei topiu hanang i um chan u ve le ka nop e. Kei jong le la Pastor pu jong Pathen phatthei boh in tin, Achena Hamjang phan lang, salama kimanchanna jong nomtah in hung kimang jo ta. Tua hi, pasal langa pan ta diu tin. Ahi chu henu hi mi gun ahi. Nu khat sese nei uvin, henu Hoiva. Ama hi, ama sese nu nei u hin. Ama hi kigel le vangse kisan tin, eiho di vang henu ti thei i nei nalai jiuvin mi vangpha hiuvin, ama kisem suh man nang mi mo tim lem lhop jong le. Khatvei hung dingdoh le phan ti. Na pi hung dingdoh le khut beng soh kei vo. Oh. Henu Toto. Hichu ama jong jou phat le angong a ipi ham khat vang kikoipi ding ahin. Hijongle chuchu ama chu last ding ahi. Ahi chu last langa kikou kou hi mi gun ahi. Ipi jongle tuni, moute ho, moute ho ti pou te, nute ho um hile, chate kium lou ding ahi jeh chun. Nute hin tohphatna anei soh kei u ahi jeh chun, eijou lang le kei sanga asei them, na pa sei pauvin, nute ho. Atohphatna ho sese jou lang a banban a chu, keini ho sei kahung kilhah hon de, kahung kichu tho hon de. Hichun nute ho chonphatna, athohhatna, atohphatna, atompanna, aboltheina, hichu chu kisei hing jou pon tin khat khat ni ni hung kisei doh ding ahi chun. Hichu toh kilhon a chu tohphat man kihom ding ahi. Hichun nute ho sanga, moute ho hi triple a sang ahi chun kum kit, lha kit, phat kit, i khop teng ule mou sese dinga chu hi sanga hoijo phajo hung kigong ding ahi. Hichun tu chunga hin nute ho sese bou hung kigeldoh nalai ahi. Ti chu ahi jeh chun, hichu jouse thensohna ding chun, ipi hijongle, pa ngai hi chu la na. Pa te la, na pa Tinthang ahin, na pa Seithang ahin, amani hung dingdoh intin, na pa Seipauvin, lungset thilpeh, ipi ham, thensohna, nute ho thilpeh na ding, thensohna kin chu, na pa Seipauvin phat hin mang ana. Akhuti le, henu Hoiva. Thil neocha hijongle, na chaten apha hoi akichoi u pon. Kahin pe khamkham u chu na lunglhai ngai intin. Hichun kanun jong, lungset thilpeh nangin, hiche chu hung dingdoh lang, lungset thilpeh chu nang hung kisan masat jong phante. Tun, ding det jing hon nang ni. Tahi, pa nanei lah uva ahenpen chu amani ahin. Hichun nute ho thilpeh peh masangin amani le nu Hoiva amaho thum chu thensohna kin ipeh masat diu ahi. Hichun sese in phat chomkhat amani chungchang jong chu na thilpeh ding dan chu nasei thei dan hung kisei in lang, tiu ti la pa ni chal diu. Tuni hung kiding mun khin mi dan ahi. Kipa min. Tua i u teni u hi insunga tutua i pate lam talou. I nu khat seh seh tua ding nu chu ahi, henu thi ding hi. Amaho, pate ho thakhel ti ding ahi ta, tua i u teni hi ahi ta, hichun amani hi thilpeh lentah a kipeh nom in, hijongle tunia hi amani Prize dinga hi torch light khat khat kigonpi. Hiche torch light kigonpi chu ipi ham, insunga boi ma le, jan hi jong le torch light chu akikhon a anhol jeng dinga kibol le, pa mo pia kipe ahipoi. Hichun kipah tah in, Kautollen in a prize chu heu teni chu khat khat in pe jeng un, einin pe jeng un. Amani dang torch light khat khat to ngai kit. Tutung hi, ikin bol diu hi, sotna pen a, April tarik 20, March tarik 28 a bol ding ana kiphatsa. Ahinla, boina chom chom um jeh in tuni tarik 11 ana kigong ahi. Kipah tah in tunin, atamjo akikhom le. Hijeh chun insung mite, ahung ho jouse, nabonchauva kangailutna salam kahin bol uvin ahi. Tuchung program ibolna diuva hin, insung a mi khat na hi, insung khat na hi, ami jat na sum 100 khat to dinga hi program man ding ahi kiti ahin. Ahile chun kibol a le, 20000 tobang bep ahung lhing in ape hi. Ape lou jat ham khat um in, in 24 in ape na hi. Hijeh chun alhin talou phat in kipehna kibol kit in, kipehna chun Sonlet ahin, Sonlet in 10000 atoh in, Lhunkhoyang in 5000 atoh in, Tongkhochon in 5000 atoh in, Benjamin in sound system, tunia poh roh, Benjamin te poh roh ahi o. Abanin Seikhopao in 3000 atoh in, Thukhoching Mang Simol in 1000 atoh in, Thuthanghang le Thukhokam in, tuna camera hi amani poh roh ahi. Chule, Thukhokai in, vahin, a list la kajilut pon. Tuchung kathilbol hi kabol khel nemnum jengin, Thukhokai hi tuni anchang hi ama poh roh ahi. Chuban le, hiche go kihoi pon. Memento jong chu kachanu a khal khal kahei pang kin. Ahi chu ama lim chu kalah masat pen ahin. Kabol e kati ahin. Gogo toh kakipe to le hon a chu kakihei mil hon dan ahi. Kachanu chu hi jong le. Kachanu hi jong le. Ngaidam kathum ngai ding dan ahi ta. Aman jong hethem in tin. Amasapen in. Ikhat bol doh masang na. Amasapen in tu chunga kipehna kibol ahin. Kipah tah in ginchat phah louvin. Sonlen hi alim a vet ve pon. Alunglen. Sonlen le Thaneng hi. Kipah lheh jengin ama in 10000 katoh ding ahi ati. Hichun ama sum toh jouse kipeh nom hijongle ama sangpen ahi chun kipah vetsahna in. Sakhao khat kigon tin hiche lele hung ana hung kila le kipah inte tun. TS Hemol Haosapu kigong loi loi o. Ala ri hung ta. Tu ban jong le kina kibol a le chi sanga tamjo kipe thei um mai na. Chu hin tin tun. Tua hi ken amin kan sei le. Songinsei pa hin atoh phat man hi an phone pei pei ni chi microphone ka ti thei lou ham. Em. Hichu chu hel toilet cha cha na na. Chule chi ni kan ka kai ham kan nan ti cha cha tin na. Kai so chu ka ne ti o, i o chun kithu ti o. I o chun mi leo a pan a kithu ngei pe na. Mi leo a kitham sa pon ti. Tua hi. Khat alang, alang in pele chu. Nung la mo kei khang in. Tua hi Tinjaha. Hiau Tinjaha ni itabang na to. Itabang mi ham ti chu tua hi Sonlin seipan. Ato khan manan sei dai. Nang, nang sei, sei. Nang sei nai chu. Nang happy nai chu. Tua hi nanu lenu prize pe diu ahi. Ama prize hi vannoi leiset a akidang tah khat ahi. Ahi chu, napa le nu mi mo behseh ama in prize amu ahi. Ahi chu, nanu len hi, napa len hi, va hat behseh in. Amel la kimu talou, athu la la kija thei talou, thusei kingai thei talou. Insung a kicheh chau ding phat na hi, abel kikhoh a, mi u nu hi bel kibehpi e. Hia chu hitabang chu vannoi leiset a um kha nailou. Hichun, hiche chu ama hi mi u nu mel le mol jong aman akituh. In chen lou chen jong aman vai ahop. In sah lou sah jong vai ahop. Chate tute chunga jong vai ahop. Ama chung thu jong akisei. Hichan geiya chu langkhat a sei dinga mi vangpha, mi vangse ahin. Hichun hitabang mi u nu tomngai tah a insung dalha louva achate atute vekol jinga cha kheh a in chen hin tuh bel kibeh koima dang umlou hi. Ama hi ahsi alengkou a kibeh ahin. Hichu point khat ahi, a point nina a, atehpi ta jong kiphun lou, atehson ta jong kiphun lou. Hichan geiya chu hinkho hin mang ahi chun. Hiva hat hin, tohphat man, apon in, pon mai mai hijongle, kakai in pon khat chu, hiva hat hung dingdoh nang hin silpeh chun phante. Pa min chu chu chai kitauvin abana, Hatngai. Pu Hatngai hi itabang mi ham. Atoh, athilbol thei dan ipi ham ti hi. A prize mu nang hi. Sonlin seipan ahin sei kit de he. Hiva Hatngai hi, Happy Khornem tabang e. Ama pan louva le imacha changchal ji lou e. Tuni chana kihouna imana hi ama hin. Jangmun che ding hen lang, ahilou le Tuinou che ding hen lang, hoilai hijongle, hilai dunga kikhopna ipi hijongle, Heo Seithang Nongkai thim jongle, Heo Ngai, hai, hai, ata, toma telan kaidoh le, hia chu ama hi insung uva jong, hia chu ama hi Home Minister jong na kihapsa ahi. Hia chun, India government kivaipohna Home Minister in, asei lah chu sepai jat jong la tum keh jeng e. Hiche power chu aman anei ahi. Hichun, Heo Ngai hung dingdoh nang, tu kal, tunung tuban teng jongle pan hatah a che dingin, dilbong neocha hijongle, ipi uvin ahi. Abanin, Nu Lhingjanem. Ama hi tabang mi ham. Ken kahet lou chu. Hia chu Sonlin seipa mama kahet ve chu. Heo Lhingnem hi agu a koima toh kibop lou, insunga jong lha behseh lou. Gutima achate amoute tile heta tila, i insunga dinga toppers. Building thupi tah sa, gari hoitah choa, Tuila toh Churachandpur kikah a, olmo lou tah a, koima het lou a sum a crore, a crore a jemdoh nu chu ahi. Hichun crore ijat ham. Ama hi crore thu ahi o. Hichun insung uva top highest building sa, Churachandpur town sunga, Kukiland capital sunga, building sang sapen chu ama hi. Handshake bol phat la phat na be hi. Kipa me. Abana ni chi kit diu ahitan. Nu Tinnei. Aba ta na ho dinga chu pi jong hithei ahi. Keiho dinga Heo Tinnei. Tun. Nanu Tinnei. Tinnei hi itobang mi ham? Itobang suhkhel anei a, itobang thilpha bol a, abol thei ham ti ho. Ken kaha hetchen lou ahi chang. Aman asei kim lal lang chun sei ing kati, chuti lou le ken abul lang chu kaha het pon. Ale lang chang kanei, kahet jong kan sei te. Ajeh chu 50-50 a kaum kep man de. Heo Tinnei hi sei ngai tah ahin. Ama hi, Heo Seikhomang toh kidei a kicheng jong hilou ahi. Sei ngai dan chu. U Tinmang in anpui a, kicheng hon a lungmong tah a. Achate mi mo hen lang ipi ti jongle, lung-oi tah a. Nungsan jong ngaicha lou hela. Amazon te khoa tom pan tah a pang nu chu ahin. Achapan tha ding mat ding go jongle. Hole tilou be. Gollhang pathoi a nam khat na hela nom lou be na tou cha khe nu chu ahi. Heo Tinnei, hung ding doh ya nam ham. Ba me. Ama hi kinem lal lou be a, amalam jon jing chu ahi. Tukal na jong dei talou de. Abana Nu Nemlhing. Nu Nemlhing jong hi thilbol thei tah khat ahin. Thilbol theina hiche tah chu ken kaha hi. Heo Nemlhing min nang lang a na tou dei lai koi hanoi va koma. Ajeh chu nomo nasah lou de. Koi, tunia chu touna hi lhinglel hi ve. Kum kit ding le na mou ten, na cha ten touna na tam cho de angai e. La la chu phaning in 12 na cho le. I chan lou kha hi eini nu cha. La ngau to. Ama jong hi tui ta yep ngai hi, Heo Nemlhing jong. Aka le la si di di jen ken bol kicha ka bol. U Nemlhing hi a prize a hoi hi. Ama hi Moreh gam a JCB ni cholo. Genthei tintang thu, Khutu a pat na Moreh chan, Moreh a pat na TSU mul chan, via Nazareth, M Nazareth na lai. Heta hi, Heo Nemlhing hi, agam a letna lin ahin, ama hi kipa umin, JCB ni chodoh a, Shaktiman thum chodoh a, gari mong mong hi ku le hi ma. Hia chu achate amou ten mi jat sulung lheimo jongle, ama in sulung lheimo khop lou ahi. Hia chu Heo Seikhulun jong khu, U Nemlhing in tou in ati la tou le, ding in ati la ding le. Ahia chu atoh phat man asan ja khu, Heo Seikhulun hi iti leng tilou le, thu jong kila talou. U Nemlhing thu bou kila hi. Ama hi Heo Hahat nui chet na hi. Hichun, Heo Nemlhing jong hi lekha simlou, lekha themlou ahivangin, building sa, JCB sa cho, gari cho. Hichun mou te hon na kihet diu hi. Na tete ho hi khat chang lekha sim jao lou hi, abol doh u. Akisei ho hi na kimelchih u. Tete nem nem le hung dingdoh nang, prize hung kilah na chun phan ti. Chanu khat sese ni a, chapang an chang hi a, khat chang kinasah lou beh a, sum hol a pansah lou. Kipa umin, tua bangin, Nu Ngailhing. Nu Ngailhing hi, itobang mi ham? Chuchu nang nang sei ve. Nu Ngailhing hi, mi kidang khat ahina, tunin kasei doh nom. Ama hi Jemhoi, Thing Jemhoi khu apen min, min sem in kache u nai. U Ngailhing hin min hoitah in kibol e. Ahi chu kahung tou min kan bol, kan doh le le uva le. U Ngailhing. Ka doh uva le. U Ngailhing hin. Thing kilong lou hi de. Pa Heo Tinmang ani chu. Ati chu ti ni. Kini ni ye. Ipi a lhing kilong lou na ti ham te. Kilong lou ba ka mila ati ke ta. Na chu, ata ata chu. Tuni chan geiya lhing kilong lou ahi. Long lou da ding jing ahi. Ajipan deimo bol a bol jongle. Amasang no ten tun kom na. Chat lou ba um ahi. Ajeh chu, ahi tamna chu, amasanga ti jong le, insung mi, anung la chu, insung mi ahi a chu. Mo dat doh dan ahi. Hia chu ama hi tuna. Kilong lou ahi na pa chu, prize pe diu ahi. Hia chun tun thing kilong lou chu hung ding doh hen lang. Prize la le phat te. Tavang gollhang na he le ya dum jong le na nop ta lou de. Long lou ahi na, ahe tuni. Atah tah in jong Pathen jal in long lou ba tuni chan geiya. Bang ahin, Pathen phasan le. Atupa hin lolhinna lentah anei ding kakinem in. Saint Mary a chu topper ahi. Class 10 a na. Hichun ama ding tao jing u tin, atupa hi khatvei le. Hia adam a le, eiho insunga dinga. Tui khang li, khang nga nai tauvin. Khang nga sunga insunga sa officer kisep nailou e. Nei het diu e tunin chate ho le, kha sima na sim diu e. Napa Lenpu bou bou chu audit officer ahi. Ama chun kum 3, ha, kum 5, kum 10 jong lhing lou mei thei. Thi pei ahi ta. Ama kichai sa tua hi eiho, nangho khanga service mu. Amasapen hi koi ham tile. Ipi ta ka kai chapa chu. Sasa de hin ama chu sepai constable ahi. Chuchu nangho khanga dinga service mu masapen ahi. Hiche chu hin tin, kasei sot behseh ta. Tuna banin kipah in, hing kilong louva, ijou tauvin tuna banin, Lamkhoning, Pu Lamkhoning, lungset tah in langa hung pai in lang, hiche hi, Kau toh le, Songinsei pan, ahet thu jeh min aman cheng sei le phante. Hang Lamkhoning hi le, acha mong mong ahi. Ahel jong atam atam hi, adon adon lou mong mong ahi. Heo le mang jong hi, ka u te ho lah a ka kiboppi. Ajeh ding mun dang a gu a ka gu hon le, min i lahpi ding ke. U Lamkhoning hi ka classmate ahin. Hichun ken ama hi gu ngam lou kahi. Hichun na gu nom le nama kigu kati, ana kigu ta ba. Hichun U Lamkhoning hi neo a pat na kana lungset mi ahin. Ka lungset dungjuiyin ama jong dihchet in pangin tuni chanin. Tunung tuvan teng jongle chate moite ho phatah in ana lamkai ding ding ahi. Ama hi, anung ama, ima umlou, Pathen a kingai. Aban le, Siboi. Siboi a hi loupi behseh in kasei ngam e. Ajeh chu Songinsei pa ka jih lou a le. Mo sei sa kiroi lou e. Siboi a hi nangin sei. Kisei gon tan le Lunthang i bol lou ni tin. Kasei ngam lou ta. Lunthang a hung lunghang le tuna chu lunghang hi ve ta. Ahi chu Siboi hi Insunga dinga jong akidang hi chu. Detchan a pang ahina nute ho lah dinga, nute ho lah. Adang hoi nop thei behseh. Ama hi Huiteng. Api bena chu Huiteng prize. Siboi hi, Lunthang naote ho hi, i kijumso nai lah lou diu ahi. Chu hi thusim, phat khat le min thusim man sei te. Siboi hi mi lungpi ahi. Ama jong mi lungpi, mi tom ngai mama ahi. Lunthang ju akham in, ju adon jin masang chun. Lung ahang in, video kilha le, va da na ti le khat nun jan lou, lung hang in, a te ko pi le, chan cha la ra ka sun e ti le, ka jal khuna Siboi tun, kang ka la sut ka la, ka Siboi kiphei khin a sut kit la, kang ka la sut kal de, a vang a Siboi chu sun kha lou chu. Na ho hi la sun na jam diu chu, ka jin tha rai gu na le, na nung chi diu, selfie kisum ding. Iam te kikhen lou mai thei. Ava Siboi in hon le tilou ba. Heu han ngai koma lhei lou na. Jingkah chia me bu kiu na ne ne. Kichai da ve athum lou ina. Hichan a chu mi lunglen insung ngailu. Aji mitmo na jong mel khu jou aji chun. Athil neocha jong le hung. Siboi jong. Thohhatna. Taona toh kitho. Taona puma. Huiteng thim. Hui teng dal doh jo hi. Siboi, hung in lang. Ama hi mi vangpha hin, in mun jong nom tah changin, MLA pa jong in, ama jal a chu i nao pau hi kit, i pu pau hi kit na. Tua hin avangpha mong mong tan. Lunthang kisem tha tan. Lunthang jong service kisem tha. Amu pi ahi ma. Akisem tha tan tua hi nom asa. Nom asa behseh in tuni i he behseh. Bia do khan asa ta pon e. Ka Lunthang in jong Pathen a taona aman jing kei hi ama jal ahi a. Tan chu to na ni. Tuna banin Teresa Lhingneikim, wife of Jamkhoginthang ahin. Ama hi tunin ilah uva um pon, Moreh ahin. Ama hi hilanga hung da kigong ahin. Ipi le ipi kipoh kha ham, achi le ana keng akichot lheh in, akeng akibai in ahile ahung thei tapon. Athanom maman ahung jao thei tapoi. Mu jouse le kipah jing mi ahi. Hichun ahung lutna pen in agenthei in, ahivangin agenthei vangin ama hi kipah tah in, lung-oi tah in, kaka hi adei mong mong in, lung-oi tah in thing apoh a, na an toh a hin kon man ahi. Hiche chungchon a chun ama hi mi naopa, mi naonu ahin, ahinlah insunga naote ho hoinou chu aman an kisin ahi. An sin a, achabang banga an sin a. An sin doh panga phatah tah a ji neisah ahi. Hichun insunga numei, ama cha hilou beh, a u asopi cha jong phatah tah a, achabang banga sin thei chu. Insunga dinga Nemboi hi thil in kagingchai, kasei thei lou le. Achunga hin nasatah in kipa thu akisei nom in. Hijeh chun, ama hi mi nung, kasei banga chu ama hi tua jong a insung uva, insung hi jong le, insunga ama hi, insunga gom tabanga akan gom a pang ahi. Ama hi nui le intin, ipi ipi ham sei intin, ahivang anui le vanga thusei uva chu thutah ngen chang ahi ji ahi. Hijeh chun tun Nemboi hung hen lang, kipa prize hung kisan hen o. Nemboi hung o, hung o, hung o. Nemboi vang le. Nemboi hi phasa nui ahi na. Che prize. Mi naonu hi jong le, mi u nu toh ding jouse tong nu tina ahi a. Aban le tua hi CC. CC hi amin tah ipi ham? Lamkhoneng. Lamkhoneng hung lou chu na. CC hi Thangneo jinu chu chu. Hiche nangin themkhat sei tau. Na sei thei nam? Na sei thei lou le ken ka sei ding. Lamkhoneng hi, hiche Lamkhoneng hi, ami vangse tah ahi. Ahung lhun lhun na, achate, tua peng changse, apen jou jou ahi. Thangneo in adalhah te hi. Ama hi lhaset bol lou beh. Anung ama jong tu lou. Lhaset bol lou beh a lung-oi tah a tuni chan geiya um ahi. Hichun ama hi pachat um tah ahin, adammo jingin, achunga jong thilpha kibol jou poi. Hijongle aman hiche chu mai ana bol pon. Asim pon, lunglhai tah a ama chate, tua hi achapa, Stanley, amin tah chun, Hominlen. Hominlen hi tah Delhi a um ahin, service jeh a um ahi. Ama ding jong taona iman ding diu ahin. Ama jong akineppi khu tah chapa, service amu ding khu akineppi pen ahi. Tun ama hi umlou le akhel in achate khat pen hung lahpeh uvo. Abanin che pei utin, Kikim. Wife of Khupsei, ti Kim min tai pi ham. Kinneikim. Phat bia pi vo. Kinneikim, wife of Khupsei. Sei ding na nei am heu, chua hi. Na nei le sei masa o, ni kigel nge. Kikim a jong sei ding ka hou chu. Ahi chu, em cha jang kahung lhun masanga panin, kahung lhun jou an jong. Kikim a kiti le. Vava, hung kimin pha pei. Aban le Chichin kimin pha le le. Kikim hi, lamsah langa na chen lai jong kana che ji. In kimu a pat na ama hi smiling face. U te ngailutna fulfill. Ateng le tompanna kamu in. Ateng le ama hi i kimu kha lou beh vangin, i kimu sunsun le Kikim hin. Yam alungletna le ami ngailutna pa hi, amaisu, amitsu in akilang jing jing in ahile. Hichun, atoh phat noi, ipi ipi ham a point hi hung tam dingin kamu in. Hichun tuni tadi hin ha sei nai pou tin. Ipi chu jong le Kikim hi, mi u nu, mi nao nu jong le mi u nu dinmun in ading e ti chu. Kei het, kei mudan ahin, i kiloikhomna jouse uva jong pan phat achan nalai, ti kei mudoh le hi. Kipa me, Kikim hung to, aban kisei le, sot behseh le, nanga tam behseh sei ding. Hichen jing kinga tari. Abanin chu ani jop tei hutin, Vava, wife of Ngamkhomang. Thingneiva ham. Lamneiva. Vava hi ken themkhat in sei masa nge. Vava hi kipa um lheh jengin. Amel jong hoi in, ahin jong hoi in. Insunga mou lah a, ahung lut loi lah a jong, nute lah a, pachat um loi khat ahi. Hichun, insunga dinga, ahung lut lah hi, thilbol thei khat ahi. Gas, Churachandpur ahipon hiche, Matalam le Lhangai gas agent masapen ahi. Hiche chu abol theina kidang tah ahi. Hia tuni chan a hi, ama hi jingkah pung 2 le lhanglanga ipi ipi abol ham hung ata chu in chen asem a ta hi building khat jong atunna, akoma khu mi khat asah, ajo kigot deh deh ahitai. Hia chu ama jong hi, thilbol thei tah insunga gas agent masapen. Ama lunglhai louna chu hiche langa hi, ana ngol ding dan ahi. Hichun ama chunga lang, kipa me, phat beh piu te. Hungkhoa ti hi koi ham. Papau loinu hi. Hungkhoa hi. Ata donga ka lha hon ya, koi ta am, koi dong am ke ta lo. Kei Hingmo ka he ja chu va he min ta ka he lo. Amin tam in ama hi. Angailut, an ko ten angailut na. Amin tam ta, abang Hingmo atin, abang Hingva atin, abang Vava atin. Amin ta chu Hingkhoa ahi. Ama jong hi, ama jong hi pachat um tah, mi naopa jong le mi unu dinmun a ding ahi. Akama kona se pot lou hel ahi. A insunga khu banga cho chi cho vai khu jat pha banga khu, Hingkhoa kama hi ase pot ngai lou ahi. Kanu amin moi tiang sei kha lou. Ka naopa nei tin bol, ka upa nei tin bol, sei kha lou. Am, ita mang boi thim a le la leng le a, ngai ring ring a bol a. Ita chu in chen a ngailut na hi. Hia chu pachat um tah ahi. Insunga dinga, in alhunna dinga, mi vangse loi ahi. Hijongle, ama hin lung oi sel in, pan ala jing tuni chan gei a hi. Kinungno jong le nom lou ding dan ahi. Hia chu tabanga insung ngailu ahi chun. Aban le sei, Sondin sei pan aban hung hap te hano cha hin. Ama jong hi. Nang toh kinai thim na hin, themkhat vel le het ve le. Singboi ahung kati thu jing in lang. Hung ding doh jing in lang. Singboi hi, tuni chan a hi, alunghimona maisu kimu khalou ahi. Aphin lunghang ding le, athei dan a kium ahin, ahivangin lungdam sel in tom ngai tah a, inchen simnu chu ahi. Hichun. Mo phatah tah, nu phatah tah nanei ve. Aban le nu Lamneihat, ha ha. Wife of Jamkholal. Hiche tah Lhingmong, noiya chat. Noiya chat ahi. Nangin hiche themkhat in sei o. Lamneihat hi olmona neilou ahi, ama le nute ho lah a. Neh ding chah ding um jongle olmo lou, tamtah um jongle olmo lou. Tamlou jongle olmo. Aji dammo jongle khohsa lou. Acha dammo jongle lungneo chom lou. Ama dammo jongle hol ati lou. Alung a lunglen jing. Na jong toh nom lou, ahivanga sum jong hol nom lou. Ahivanga jong olmona kiti momo neilou. Alunga lunglen ahi ama hi. Hichun prize in pe vo le. Prize in pe vo. Avat jong vat lou ahi ama. Um ana ti chan um ji. Me jong tui mo ne khalou. Melcha me go the me na nu tu. Ama hi. Tuni lha jongle melcha me go na ngan si diu ahi. Abanin nute lah a Pui, Pui hi wife of Tongkhochon, aja lasa thim nu chu ahi. Pui thu hi Soni sei pan tham, sei le chun pan. Ken sei nge. Pui hi, ama hi, ama jal a hi Mizoram te ka nuisat kha ahi. Hichun, ama hi ka kimuto ni hon a hi, keini kimu masatna hi SP office a ka kimu ni masat hi. Jan noiya SP office a ka kimu ni. Nao khosi sasa na kimu na hin. Hicha pat na tom tah pan la hin. Kum lhun in jong heu nang nei ngailu hite. Ama mo te lah jong Christmas gift eibol masapen jong ahi. Hichun Pui hi tuni chan in jong kikhop khomna nei nauva la sa jingin, ama jal in jong insunga hin la sa jong ihung pat tho diu ka kinemin, Pathen lama jong pan aha la in, aji achate nasatah in atilkhouvin, hichun Pu Pui jong, insung uva Mahajon akiti jong le hi, Oja kiti jong, Ojapi kiti jong le hi, Haosapi kiti jong le hi. Ahivang kiletsahna neilou beh e. Hichun hung in lang, pi sina, kineosahna, prize a hung kilah tu. Peace Award. Peace Award ti taute ma. Prize kihom hi abang kei khat na lunghang tahtah jong hung jao ve tu. Na lungsukha diu, alunghang ding khat jong chu hung kisei ve tu. Hijong chu tun lunghang jat pai khat la nup ma nom di chu. Kipa men, tuna ban char kit u ti, Nu Palte. Palte. Palte jong ken sei nge. Palte hi mi kei khat hi aji service ahile hou thei lou chu. Palte hi aji service ahi vanga, ajipa service hi la pum ta thei pha lou. Hol kisan lhutna, meikhu lhutna, acha mun khat na tunga nen da da, meikhu la chan, mama, ti jong la don se lou. Agup chu dan chu hichan a hi, inchen ngailu ahi, Palte hi. Abon kit na hi mabol thei lou kit, lasa jong them kit, ama jal a hi mi, Aizawl te ka nuisat kit e ken. Hichun inchen jong athem in, aji acha angailu in, nu jam mi jam ti jong hi abol ji hetlou ahi ma e. Hichun eipao he behseh hih jongle, lungneo lou beh e, Palte, mi lunglen, mi melhoi. Hung in lang, prize hung kilah pei pei o. Palte pi u. kichai lang ding ahitan. Abana tua abana hi Ngahkhochin. Ama hi, ama chanchin hi, he jong le, kei sei chu hung dih lou ding ahi. Hichun, sun hin sei pan sei no. Chichin chanchin hi hung kisei le. Alunghan le le, alungdam le kipi pha le jat ti dan. Ama hi, ama jong hi, Imphal khopia nomtah chenga, jou jou a kakilhem a gari a. Kal sungse na hung kine hung kipui lou mama. Ai ti genthei ding lam kithei le na kipui lou di dan. Ai, jong in ana na ngai a ti kei ngai a ngai a ngai. Hichun Chichin jong, kamet, akimet tatua chun. Airport kalhun tu mo khun akap nalai in. Gari kham vo, kati gari kakham sai. An kham a. Ken kanaonu dinga kahung pui nahin, go jouse ching ding, mionu ding, natepu jong service ahin, nopsa dinga kapui nahin. Nada le phaten se kanung sol in e ka. Thip, ka cha cha thip chet nahi mai chu. Ama che kilhen le tepun lo sang ding nung kisa ding ti dan. Ijipa jong le kathem. Iti tong le nop kisa te na ta ti dan e. Hia chun hung ahin. Ahi chung chun chun. Ama hi, hiche chu ahi behseh pon, a prize a na ding hi. Ken kabol phet jeh jong hi mai thei hi. Ahung jin a pan hin, insung uva record number 1. Ahung lhun lhun a pan a hi koi koi chu insung mi am ta a khol a, insung hi atam jo hi. Ajipa kaidoh a, ponsil khat apeh peh ahi. Ilah uva mo dang koi nam vam ahung lhung ho. Minu pon sangsa sese kigel vo. Insung na khol uva. Kahung lhung te ta pon na gasilpi u koi koi na, nam vam. Chichin bou, kei holdoh nu bou e. Hia chun. Chichin in insung mi akhol a. Moreh langa vang che jou lou mai thei. Hijongle Moreh lang ho jong akhot suh chang mai thei na. Hichun, Chichin in, insunga thilhom ahatpin jong ahin, ajipa insung natohna jong, tosot peh jong ahin, hichun, Chichin hi aphatna sei jou poi tamtah aum e, hichun hung in lang, toh phatna hung kilah le chun phante. Ama hi, ahung jin nei jou in, amin hi, Sanaton ahi. Sanapa ahi ma. Kei sanapa chang kahi. Hia chu Lamka langa hung lhun phat na hi. Phai langa hung hon koi toh na kichen ham ma tu. Ngahkhochin chu kaji tu. Thakhat chang thei lou ahi. Ahile hung ko, ahung phat hoi chu lu so da kahe ta chu ne. Phai langa chu Sanaton ahi. Kei koma chu Ngahkhochin ahi ngai le. Phai langa ma ahet lou. Ahivang lim amu phat chu ahet lou. Che chu he. Tumai mu masa pen. Amounu toh, achapa toh lupbom sah lou bia, atunu, apen lhah pat na, tuni chan a, atepin, aimutpi jong, ama hi number 1 nalai a. Che. A prize tam a tam e. Achaina. Ningkhokim. Vice of Chibang chu nangin kisei tu. Koi hi jong kahe he e. Kikim hi, Songinsei pan. Chapang cha hi, ama hi, achagol toh kicheng. Atugol toh kicheng ti di dan. Ama hi na cha hel jong hel lou ahi. Gari a anunga hung tou a, atou sa po chu, akipo pei a le. Ama chun, Ningkhokim hi, an sunga jia, kaji ding nahi tia chu, het bek nahi. Ahivang a imacha sei lou, sei chom lou. Lungoi ta, vakhonou cha banga khu. Pakai Jesu, Calvary lhaga. Akipe banga khu. Kelngoi nou na. Tabanga, aya chu ajipa kom, ajot chu, phun lou beh a tuni chan ngiam. Ahile, ana toh phat man hi, ipi ham tile, ipi chu, atoh phat ham. Ama hi, tepi henu, inu chu, napi Lheikho chu, henu Lheikho, Lheikho na lam ana. Lheikhonem. Ama hi te ahitan. Ate chu, iti kisei le jummo, jummo na thu ahipon. Ang hi kichai kei ahitan. Ang neilou ama ahitan. Ahin Kikim ahung lhun a phai a hi, chomkhat avah ahi Kikim in. Jingkah nilhah a an tui aneh sa, Ipi pi ham abolpi le, lhakhat lhani jou a khu, Nehoukim, ven ka ang hi, ka ang alot phet tai ati ve. Hia chu atepi, mo lah a insung ngailu a atepi, jana, atepi jong kidang asah behseh, adang, kidang tah a, ka ang aboh ro tai ahi ti. Chep thei ahi tai ahi ti. Hichan geiya chu Nehoukim pan ala hin. Khuta bol theina chu, athil bol theina chu tamtah aum e ti, tuni kisei le kisei jou lou ding ahi. Hichun Songinsei pa hi, ama hi chapang cha ahi vanga, Songinsei pa thusei sei, mo ngai a ngai le tuni chan geiya hi, thungai nu, thungai pa umdoh dan ahi. Hichun kipah lheh jengin tun ama hi hung intin atepi ngailu tah a, mi tamtah na bol thei lou. Atepin jong kidang tah a asei chu ama hi he. Pathen phattheiboh intin, tua hi haosapi jong ahitan. Tua chu mi nu sese, tu chunga imo ho kidon lou ahi. Tua, henu hile, asonte ahitan. Ama jouva tua, nangho dinga napate changse, nanute changse, bou hung kibol, avan um am? Um ponte na. Hei mi lam kha le hin sei uvin lang, kei tu chung hi, kathilbol hi, program hi, nang tan katat doh an. GC kabol doh le. Masa banner kabol le. Sonkhothong kitat jong hi kasuh dih lou ahi. Anoi langa 11, 10 AM ding kho 10 PM ta kan tar a kan thot ahi. Kan thot le. Hilanga hon adih poi ti phat in. Ka ngang tan kasuh dih. Suh dih dinga thah ka, che ka thah bol kit ahi. Ahile chucha chun program ikhat donna list ka tahdoh kit in. Ka thotdoh kit le, Chichin hi tu chung program kimanna hin. Ama toh hin phatseh a ka kihon man nai lolhing ahi. Hia chun, ka thotdoh ka vet kit le, vo ka re banner sa pho che e anti. Ti phat na ka vet na le, Sonkhothong dih kit talou na. Achu, amasa chu, SOG Songkhothong ya. Abana chu le Sonkhothang kan ti ti le. Ala man correction ti ti pala ta ta kan ta ka bol kan thot thot tua ya ta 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 ka thot le. Lunghei na na. Ki ki ko mi. Ye chun jong le. Tu chunga program in man doh theina hi Chichin ahi. Chichin credit ka pe nom ahi. Ka lungdan na man ma ko ma ka sei. Khat chang group a koima khat chang comment bol lou ve chu, ama hin number one bol tete, aban le Chachan second na hin. Ka doh pen hi Chichin toh hin phatseh a, min li song la ka bol khom ding ahi chun, Chichin hi tu chung kin bol nauva nasatah in pan ala jin, ama jong kipana prize neocha jong bolpeh hen kati hon e. Hichun aman jong hiche hung ding hen lang. Tuban jong le, hiche sanga phajo le joi ja, insung kin a apan lah theina dingin ama hi pon khat copy u te. Chule tu chunga, achaina dingin tu chunga, insung a idon nau chunga hin, kipehna hin talou ding, kipehna kibolin, Sunlen 10,000 apen. Kipana jalin ama chu kipa vetsahnan, achapang pen jong ahin, ahivangin alunglen in. Chule chulaiya insunga mopo apang ahin. Na chu. Tu chunga hi Vava le Chichin ahin na. Program a ka chonsah chu. Amanin prize ho ajakai ahin boipi kit hon ahi. Hichun Vava jong hi, Vava le Chichin kithona jal a chu. Tuna chapang ho boncha ka list a la hon a, ajakai chun suhtup man ahi. Hichun lamlen lang kiti phat le, akivepi chun Chichin le Vava le Kikim chunga chu ilungthim tah kikoi le ahi. Apha jongle nangho chunga, ase jongle nangni, nangho a kon ahi kiti ding ahi. Hiche lah a chun Chichin le Vava hi tu chunga chapang ho list la kinganse ahin. Hichun Chichin chu ajou a program chom chom a kimanna jong hin tua hi amani kin a kimanna hon a Vava jong chu hung hen lang. Ama jong insung ngailu a pan alah jeh in pon o khat kiopi hen kati hon e. Hung hen lang. Vava, Vava hung doh. Ama hi. Lam nei va. Ka jite ho lah a jong. Ahoi pen. Amel hoi, amel hoi dom pen hi, hi ma hi. Hichu toh kilhon chun Lunkhoyang ahin, Tongkhochon ahin, Benjamin ahin, Tongjalen ahin, Seikhopao ahin, Thukhachingmang ahin, Thuthanghang le Thukhokam ahin, Kupkhokai ahiuvin. Hiche sese jong hi Lunthanglen nun, ipi ham khat kipe hen ati jeh chun, Lunthanglen nun. Hiche va hin, imama abukim a kim lou jeh chun, Sondinsei pa le keini hi, keini a ding jao lou ahitai. Hicheng sese a ding hin, Lunthanglen nun, ipi ham chu ham aman chu chu, hung la nu. Lunkhoyang ding in lang, Tongkhochon aban le hung dingdoh in lang, Benjamin aban le Thukhachingmang, Simol, aban le Thuthanghang, aban le Thukhokam, aban le Kupkhokai. Hicheng se chu hoi hen lang hoi hi jong le. Tu chunga nangho panlahna jal a lolhing ahi jeh chun, nachung uva kipana, nachung uva, naboncha chung uva kipa thu akiphong in, kakipah e ti keu se hilouvin, amelchihna dinga chu, avetsahna dinga chu, Lunthanglen nun, an gon hi kipah tah in kilah diu ahi. Line in ding bu. Api sai cha ha line in ding thu thu le. Pangcha Benjamin, chuban le Kupkai, Thukhokam la, um na. Nai khat khat, khat khat, kichai sa le. Ready, one, two. Tungai ho, ring ka to. Ring ka to. One, two. Avel a hung kiding doh lou mai thei ahi. Ajo lang le, achai lang le, finance statement chu achai lang le, second session kichai lang le hung kisei doh intin. Tuchung i program gon u hi, ani vei channa, vannoi leiset kum sim dol a 2000 val ahitai. 21st century hung lhung a khantouna chunglang peh gei ahitai. Hiche phat sunga hi, eiho Sunkhothong insung hi khang nga hung lhin nau ahitai. Keiho khang hi alina hi, tua kei chate khang ho hi angana ahitai. Tua Sun le keiho loi, Thukhachingmang keiho loi hi khang ngana ahitai. Vei ni iman nau ahi nalai in, tuban tunung jong le hitobang iman diu ahin, Pathen in hitobang kin bolna dinga, pate ho, ilunglet uva, ikiphal chan uva chu hitobang kin ho hi, baitah in jo diu ahin, tu chung sanga, tu chung jong, sum le pai lunggim lou ben kin akichal lha thei jeh chun nachung uva kipa thu akisei cheh e. Ape henlang, ape lou hijongle, ilungneo lou diu ahi. Ape lou ho chu anei lou jeh a ape lou ahi. Hijeh chun hicheng chu lungneo diu ahipon, ape thei thei pe diu ahi. Hiti jeh chun tunin kin ho phatah tah a i chalhah u hi ka ngaito le, lunghel jong aum in, ka seipi pen hi, chate hon tuni chan gei a insung uva officer kigong nailou ahi. Um nailou ahin, hichun chate hon pan hatah a i lah diu. Tua hi lekha sim service ta Lunthanglen ho loi, amaho khang sese hi service exam jih dinga akigon lai tah u ahi. Hijeh chun nute pate hon jong i taona uva i geldoh diu ding ahin tin, hijeh chun ima jouse Pathen a kingaite hi, itobang, itobang, itobang hijongle Pathen a kingaite chu alampi bang tete ahi ti chate hon jong pan i lah diu. Tuchung kin hoa hung lou ho hi avangse ahitai. Achaina a, ajo lang le bol sangin tun boldoh hitin. Tuchunga career guidance a lamkai dinga kigong chu Lunthanglen ahin na. Lunthanglen hi tutua hi aman a qualification chu le B.Tech Mechanic Engineering ahin. Tutua hi Catalyst Coaching Institute khu aman abol a mi ahil ahi. Hijeh chun nikum in jong Pathen lungset in MBBS mi thum a pass in, loupi tah in kalom in ahi. Hiche chu ama toh ahin, ahin government langa chu service anei naipon. Aban le, Ngaipilhing. Eiho insung lah numei lah a lekha them pen ahitai. Kahet khel lou a le. MS, NSW kiti. Master of Social Work. MSW. Achai ahitai. Hichung chonna chu tua hi NGO mun ni langa hi engage ahin, director a pang ahi. Amaho hi non-government kiti amaho hi. Hichun tulai tah hi Ngaipilhing u jong amasot lai tah, min angaichat lai tah, kin kibolna conductor ho, ahilou le pihom ho ahi. Min amanchah lai, angaichat lai, ahi jeh chun, ama jong Pathen in dam in pen tunia chu chate ho career guidance a hung pang ding ahi. Aman athei top sela minute 40 di phat anei hon ding ahi. Hichun amani jong tun hung ding in tin, amani jong kipa thilpeh chu kin anei hon ta, abol hon ding tah hichun, kipa vetsahnan, kimapi hen jong le thao hon nom jep in tin, hichun amani chung in tin, Songinsen pan, TS Hengmol, Chief of TS Hengmol pan anpeh ding ahi. Hichun amani chung in tin, chuchu ilah hon le phante. Khai, hung dingdoh hon o. Kakai na ka chai, ka kan pe. Kipa min chate lah a manchah thei tahtah inei uvin, Lilin dang. Hiche thil neocha hijongle, nu le pa ten ei kipapina, ei kisonpina ti chu, na sum na. Chate tute lah dinga amani hi vet ti ti. Papi ame. Akichai ta. Ava, itiam khat ama le, jo lang le, second session lang kibol in, tu chana chu. Mei che ta lou na. Tua hi, akichai ta, kichai tan, achaina hi. Insung uva, tua hi prize thupi pen khat ipe diu ahi. Insung uva, tuni chan hin, kachol tai, kanei kanga, Ka neisun tu nge tia pan hin la jing jing. I sohkei nauvin, eiho lah a adehset in, Lunthanglen pa, Sese hi, tuni chan a, anei nga jong gitlou, apha jong gitlou, aji achan jong, na va va e, na bol bol e tilou. Ama hi a point hi sei a sei jou lou ahi. Ama jal a kikhop khom thei nauvin. Tu chunga program jong aman ata hin, ateng le chate a dinga, thilpeh ho jong, memento jong abon a ama sem mun dang a kisem le sang hiat am khat lut ding. Hichun Sese hi akipehna sangin, eihon ikithopi jou pouvin, hichun khotbeh a vang ibelhah bih tho diuvin kanom in ahi na. Hichun nakipah uvam, nangho jouse nakipah nauvam? Hitobang insunga mipa inei u hi mi vangpha ahi. Ama jal a kikhom khom thei. Ama toh phat jal a chu, ijat ham khat hin anung kijui ji. Hichun lungset thilpeh hoitah khat, mangmo a kichin dingin, eihon thilpeh khat peh u hite. Ching ding. Hiche hi. He nu, hung o, nang nu te la a, nangin chi, na chapa. Tua hi, achaina kiti le, i vang u phai, aban achaina nalai. Tua hi last mong mong ate ong, last final tiu te. Tu chunga hin, eiho insunga i kimuto uvin. Chate naote ho jong, vachavei hih uvin lang, kimuto uvin lang, kichibai uvin lang, akihelou ama le nang koi cha nahim, nang koi ji nahim, ti na kidoh doh diu ahi, o. Hiche ding chu nikho hi. Akit le, jo le, ama ho koi hita hi ti leu chun na, i thei lou di. Tunia eiho lah a hung lha nom a lha thei lou. Adang vang chu le ahung nom lou, ya ahung lou. Ama vang hung nom tena hung thei lou. Aizawl a um Pu Seingam te nupa le achate. Amaho chun tu ding kiti le advance a tu jeng u. Akihetsa le, GPay na hin kap lut jit jit jeng. Sum jong tu ding jouse tu ta, amaho la hung ding ati le date. Tua hap map jou le hin achanu jinei ding ahi chun. Ei insunga chun numei jinei phat le, nu lam hon thilpeh khat kinei jin la na. Hichun, hiche nu lam thilpeh, nangho jousen, sum avel vel a dalum talou. Tu chunga account jong hi kitup chet, tu chunga treasurer lai man pau. Akah le asei khel abol khel na sum jong hi jam tel la. Ama account na hi jam na kijam lou. Tamai thei. Hijongle, sum i donna lah uva chu avel a nu lam sum dan um talou a. Hiche uva chu, U Seingam chanu khat anei in, achanu chu jinei ding ahi ta jeh chun. Eiho jouse le i gache jou lou diu ahi. Nangho jouse, numei ho jouse toh khel in. Hiche hi, kipe uvin ahi. Hiche chu, U Seingam, heu nga jong U Seingam ji hi thotho ahi na. Alupbom man lou mei mei kisam ahi. Lupbom pi che che chu ji hilou ahi. Hichun, heu nga in hung sanpi le chun phante. Ka hin pio. Ka hin pio. U Seingam le U Sangi a ne. Che U Seingam le U Sangi. Tun, athah pen conductor pa khat a phat peu hitin, mihem hin adol in bolkhel jong um jin, seival jong um jin, seilhinglel jong um in, i kihetthem diu ahi. Chua chu angka kikhut banga ni le ni akigop le li ahe helou dingin. Nga le nga kigop le kua kithia chu i man u ngai ahi. Hichun tuna kei le Sese kong kimanchah nona. Insung mi thilpeh kipehna a, kipah tah in ngaito tin alhinglel ama le akit. Hitabang nikho a Pu Sunkhothong chilhah kivop kimutona, athum vei channa teng le tua sanga lhingjo le phajo le hoijo a ijo theina diuvin, vana Pathen phatthei eiboh tauhen. Kakipah e. Bible a jong apatna le ajona um ahi jeh chun, apatna le ajona, henu apatna hin ajona jong hi insung thakhel a, achaina pehna, kipa thilpeh khat, sakhao khat peh diu ahin, chuchu kaka in chai intin, henu hi insung uva minu achaina, apatna jong dil kisilpi ahin, achaina sakhao kikhaipi ahi. Hichun ama hi minu ahin, tukin jousea hi thuphalou a akitung meimei a hung jongle nom ahi. Hichun hiche hi kaka hin silpi jeng, hin pepi jeng, hung ding ahi. Pam e. Ahipiu le, amani hi, tu chunga vang hi, la kiphat lam hon ji ahin. Mipi in, i ngaidam ding khat nu chu. Ningkum a chu na geldoh nai lou, ningkum a nilhah langa hung hon chu. Program thupi tai gol uva, apan i tu ti sunga uva nilhah langa hung hon chu. Tu chan gei a hi, ka lunghang nalai, tuna jong chu. Amani alhung tai ti phat a kahung khut lou le, amani lhung tah a che lou le ta kei. Ina ko, jan lha la gei lou tai ti phat a chu ka kipa behseh a. Kei, mata ka del to e. Amani jong kiphalam tho dan e, nikum a chu kei lam le. Yo le insung nga, hita kipi jou hi, ama tumam lou a le chu, thil hi kibol doh lou ahin na. Bol thei le bol thei lou thul chu, ama tum khat chu ama tu ti tum a le chun thil kibol doh. Kigal vet nga chu imacha kibol doh lou ahi. Hichun tu chunga kei jong hi ka kiphalam lheh jeng in. Tu chung di di hi kei khatvei cha committee na kihouna hi ka jao kha. Akipat a pansa tuna lai a hi conduct nga ni pansa ji uva chu kan dat lu na hin na. Kihouna di he tiu la chun ka hung kit lou mai thei, ka boina ka nei ji chun. Kei ka kiphalam lheh in. Amani na ho, adang dang na kithopi uva, na kithopi jal uva, na hung kihou khom khom uva. Tuni le kha nikho loupi tah ho, program season khat ho jong mangchai thei a i um u hi, ka u teni jal ahi jin, amani le akithopi ho jouse chunga kipa thu sangtah kan phong in ahi. Chu ahin, tuhin, season khat na hi, achaina lang ding hitan tuhin, la khat na ngai u ti, Gollhang Thangjam a kona la khat ngai tha diu ahi. Le Pathen vahchoina dingin, kei le ka nao in jong ka vahchoi e Pakai ti chu, theme hon hi jong lang kan sa an ding ahi. Om lo. jing hen. Tunin hiche insunga in Pakai atun jo in nangma hung vaihom in lang. Ngailutna le kichamna in min nei sempeh un lang. Phattheina nei phungvuh un. Ka vahchoi ka Pakai, ka choi al e tuni hin. Nangma nei pe hiche insunga hin. Na maicham kitung jing hen, nangma hung cheng jing in lang, na loupi phong jing hen. Sat genthei nikho te, nang belna kipa nom nikho ding nangma vahchoina. Mitin lungngapna mun le kicholdamna mun hi hen. Gilkel dangchah oi vana mun hi hen. Ka vahchoi ka Pakai, ka choi an e tuni hin. Nangma nei pe hiche insunga hin. Na maicham kitung jing hen, nangma hung cheng jing in lang, na loupi phong jing hen. Na maicham kitung jing hen, nangma hung cheng jing in lang, na loupi phong jing hen. Avahchoi lai sah nauva Pathen in aboncha uvin Pathen in peh tahen. Trio ho chu ita tukum thip jel hitam, kei chun tukum hi kiha got vinte kati le tukum athip jel uve. Ningkum a ho chu thim kasa hi chu. Second season na le an bol dan ta chu ningkum a sao chu tuni chan a hi. Hiche la khu ka ja popo le amaho thum chu ka min a te kilang tu chan a hi na ka hei lou thei lou chu. Luiphung a thingphung ke ka ja masat pen na ja chu na. Amaho chu kigel doh doh je, tukum a hi achom khat gel doh ding khat an sa kit mai thei u hi second season lang le. Alcha khat program khel hu ti tu hin. Chadonna ding le, chadonna ding in sese in, taona hung mang in tin, cha om ho jong, cha ready a hop ding in koi uvin lang, chadonna ding in taona hung mang in tin, chai don phat sung uva hi, koi jong le houlim nom a ma le, phat chomcha cha sot lou ding. Abana second season um de ja chu, phat chu i hon diu hi, tuna ma kou tauve. Ala hon cha kitung i don don ta. Achung na hop diu ham. Kipa me. Season khat kichaina hung hi ding hitan tin. Ipi jong le tu chan a ima pui u Pathen thangvahna man lang. I chadonna ding uvin lhasam tin hi jong lang Pathen henga taona nei kate. Ka kipah uve, hatchungnung pen ka Pathen, tuni nikho. Chulai insung miten program kana gon ho. Aphat le nikho, tuni nikho, tu phat chan gei a jong ka program ho boi nam lou a. Chilha jing a mang jing thei a, hinkho le phat pha damna neipeh jal uvin na min loupi ka thangvah uvin ahi. Ka phat khan ho ka hin chai uvin tua hi, cha mihem hina dangchah lou thei ka hi pouvin, hiche cha le neh thei ten nang ipi jong le kan neh diu ho hi, ka neh le ka don ho hi ka tahsa uva dinga dangnouna le tahsa le lhagao a khantouna, insung mite ngailutna apun be cheh theina dingin jong atheng lou tampi mu thei lou ho nangman neisuhtheng peh kit ding na koma ka tao kit uvin ahi. Tu phat hung kichai kit jong u lang Pakai, ka masang uva ka phat ho anina chan program ka neina lai uvin, hiche phat sunga jong ka program ho achai chan gei a nangma ka lah uva hung lhan lang, ka toh ding, ka sei ding, ka bol ding ho jouse hi Pakai, khat le khat na dinga phatchompi na ding le kingailutna, kihetthem tona a pon theina dingin nangman phatthei neiboh pi ti jong na koma ka taopi in ahi. Ka neh ka don jouse hi Pakai nangma loupina ahi jing theina dingin, a ne ding le a don ding jouse a dinga phatthei boh pi dingin, phat chungnung pen ka Pakai Jesu Christa mina kahin tao ahi. Amen.